Okay, cuti siah cun tuzan ah ka hin rungtlak au thong in kan i don ṭhan hna. E tuzan hi Pathian nih a kan umpi kan dohthlennak ah nihin tiang tlang kan au kho i damnak a kan pek kan dohthlennak ah hmai kal cuahmah i kan Pathian amin thang zong kan Pathian amin kan thangṭhat i hi tuzan ah Hakha CDF a dawtu le cun kan miphun dohthlennak ah cawlcang zungzaltu ngaihchiat chawvan siseh thlacamnak kan siseh cun ramchung ral atu cuahmah mi le kan mipi vialte hna tuzan ah hika hmun ah kan i tong kho hna i nan kut kan i tlaih hna timi te vun chim tak ka duhmi si i nan theih bantukin nihin kan dohthlennak ah hin kan zapi tein kan tuah khawhmi paoh kan tuah cio i kan ṭuan khawhmi paoh kha kan ṭuan cio cu ti cun nihin ni ah kan dohthlennak i hmai ah kal cuahmah ko i teinak lei zong a kar kan hlak cuahmah ti kha nan zapi nan theih dihmi news zong nih a chim lengmang mi kha si. Hihi vialte nihin mipi dohthlennak ah hin a biapi tukmi cu kan zapi tein cawl cio kanmah le kan khua le kan pengtlang cio ven cio le cawl cio kha hau i cucu vialte cu nihin ni kum thum chung kar hlannak ah hin nan cawl cionak thawng in teinak lei kar kan hlang ti zong kha zapi nan theih ciami te kha vun chim nolh ṭhan kan duhmi si. I tuzan ah ka hin Hakha CDF diar khawhnak ding ah ka hin kan nih rungtlang au thawng he kan au nak le kan vai ah kan cawlcanghnak vialte chungah hin mipi hna nih nan pekchanhnak thawng in kan CDF zong dusa tein hmai ah kal cuahmah dusa tein hmai ah fong cuahmah i cun atu kan khualipi simi kan Hakha khualipi simi zong dusa tein tu hin hlan ahcun ralhrang hna nih en ngaimi kan si nain tu cu ralhrang tu khan dusa tein kan vun en ve hna i atu ahcun rungtlangpi rung operation tiang kan vun thanh khawhmi kha si. Cucaah cun kan mipi hna nan cawlcanghnak le nan ngeihchiah chawva peknak thawng na si caah khan tuzan zong ah hin cucu tlang kan vun au ṭhannak si. A hlei in Hakha CDF cu kan Hakha cu khualipi Chin capital city si caah mino tampi an um i sit upade a thawng a thanh sin in khan mino tampi tu hi Hakha CDF ah an rak i fon thluahmah vai ah an rak lut cuahmah hna i cu ahcun vai ah si khawh chung tein ka hin training zong pek cuahmah si. Mah di cun training lawng si loin atu ah uniform te hna mah di cun herhhaimi paohpaoh kha ka hin nan rak ngeih chiah chawva nan thawhmi te hin zalhpiak cuahmah an si. Tu hi Hakha CDF zong an vun karh ngai ti kha ka hin vai ah zapi nih nan theih cia dihmi te kha hika hmun a vun nolh ṭhan kan duhmi si. Tuzan zong ah tlang kan vun au ṭhan lai. Kan uniform kan ralkap thar hna uniform cawknak ding caah khan si khawh chung ten tlang kan vun au ṭhan hna lai. Cu ahcun nan kut zong rak samh cio hrimhrim u timi te kha hika hmun ah vun nolh ṭhan kan duhmi si. I caan karlak te ah nan theih bantukin tu lio ah kan dohthlennak chungah ka hin AA cawlcangh ning tete kong he pehtlai in cun CB le CC Chinland Council karlak i hmuh thiam lonak tete hei ti te pawl hna zong kha bia tam ngai nan theihmi new zazat nan relmi a hmaanmi new zazat nan relmi um lai cun a hmaan lomi tampi zong um kho i cucu vialte cu zapi nih kan tonmi kan theihmi kan miphun cungah a cang dihmi si. Sihmanhsehlaw khakha kan miphun tu lio i a can cuahmah lio a si tikah ahohmanh nih kan duhmi si lo. Anmah CB lei zong nih an duhmi si lai lo, kanmah zong nih kan duhmi si lo nain nihin ni ah kan thil kan cung i can tikah kan zapi tein zeitindah hi thil hi kan kalpi lai, zeiti kan ti dah ṭha bik lai ti bantuk tete hna zong hi tuzan zong ah kan pale lei ka hin sia ro dinga Dr. Ro dinga zong ah kan telpi i cu zong kan i ruah hna lai. Kan zapi tein thlacam usih, teinak kan hmuh khawhnak hnga ding ca hin fakpin thlacam usih ti te zong kha vun chim tak kan duhmi si. A hlei in AA cawlcanghnak tete zong ka hin kan Chinram i kan ralkap hna le kan Chinram i hruaitu hna zong nih an duh lonak tete zong kha an chim pah lengmang mi a si. Miphun pakhat kan si, ram pakhat a ngei ve mi kan si caah kan ram le kan hmunhma chungah AA cawlcangh ning kan duh lo ti bantuk tete zong kha zeimawzat chimrel cangmi kha nan theihmi le nan hngalhmi si. Khakha vialte zong atu ah CC ṭhithruainak in CC ralbawi ṭhithruainak in atu zong kan mino tampi hmai ah um cuahmah lio caan si. Caah cun kan kan a hlei khun in kan miphun vialte kan cawl cuahmah a hau timi te zong kha tuzan ah khika hmun ah vun nolh ṭhan kan duhmi si. Kan dohthlennak ah Min Aung Hlaing zong zeitindah ka cawl lai ti ṭhuat paoh kawl ve lengmang i a fawi le bai in ṭhuat paoh hmuh awk ding ah har ngai cang. I a tlangpin atu ah duh ko pui ka tuah lai ti bantuk tete hna kha timhtuahnak zong kha aa sersiam. Taluk hna zong nih he tiah a tlon len i a vai a vai a tlawng i cuticun atu hi election hna zong kha tuah aa tim ti bantuk tete ṭhuat paoh tampi atu ah kawl cuahmah i cu sihmanhsehlaw kanmah ka hin dohthlennak tuah cuahmah mi hna nih cun Min Aung Hlaing nih ṭha tein kan mipi vialte thong thlakmi rammi vialte thong a thlakmi hna Aung San Suu Kyi talin thong a thlakmi vialte hna chuah ding kha le cun hi ralhrang he ralhrang hmunhma te um hna um ding kha ka hin kan mipi vialte nih kan saduhthahmi si. Kha kha vialte kha Min Aung Hlaing Min Aung Hlaing nih a cohlan lo paoh election a si a zei si hmenh kha kan nih ca cun cohlan awk har ngaimi kha si. Cucu dirhmun ahcun atu hi kan dir lio caan a si i kan zapi tein kan cawlcangh biatak tein kan thupi kan i chuah hauh lio caan a si. Kum thum a rau tin kan tha hna dorh sual ah khan cun teinak lei ah khan hnu ah kan kir ngaingai lai caah khan i a si khawh chung tein vun cawl kan hau. I ralhrang Min Aung Hlaing zong nih a kan ngiat ve mi cu hi hna hi zeitik dah an lung a dongh lai, a kum a sau thluahmah lai, hi hna hi an lung a dong te ko lai, ka tuk ka velh hna lai, an inn lan lo ka duah piak hna lai, bom ka thlak hna lai i an lung a dong ko lai ti kha a kan bawh bak ve mi si ti kha cu kan mipi zong nih kan i fian bak ve ding mi si. Cucaah cun atu ah kan thupi kan chuah ding hrim kha a biapi tuk timi te kha ka hin biahram bantuk ah vun chim ta ka duh mi si. A hlei in tuzan ah ka hin Dr. Ro Ding a siapa na kan telpi na cung ah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Tulio CBC USA lio civui lio si lai Indianapolis ah cun kan pa le nan cawlcangh le nan i timhtuahmi zong thil tampi um lai nain cu chungah kanmah Hakha CDF zong atu ah vai caan zeimawzat te na kan pek i tuzan caan caan na kan pekmi cung kan i lawm tuk ti te kha vun chim ta ka duh. Cun kan team vialte tuzan zong ah nan rak ṭhu kho ṭhan. Ngan kan hlasa tete zong nan rak ṭhu kho hna i nan cungah kan i lawm tuk ti te kha kan vun chim ta ka duhmi si. Cuti si ahcun kan biaruahnak chungah khan lut ko usih law vai ah ka hin siapa tu vai ah nangmah na tonbia tawi na sianginn rak kainak hrawnghrang in le na tlanval lio ah zei tuah dah na rak zuam bik ti hrawnghrang in cun America ram hoi na siang kainak hei ti bantuk le atu lio ah NUG level ah maw Chinland Council ah maw rian na ṭuanmi na tlaihmi hin a um maw ti bantuk tete hna nangmah sinin vai ah nangmah theihternak te vun ngai ta usih law cu cun kan biahalnak dang lei kan vun peh ṭhan te lai. Ka lawm tuzan ah mah bantukin nan kan sawm i ka lawm. A hmaisa cem ah ka holh hi Kahpia holh a si. Falam holh he kanmah Mizo holh he Hakha holh he ka rawi chih lai i a ngai hna te rak thiam u law ti kha a hmaisa ka chim duh. Rungtlang Au Thawng nih nan kan sawm i hika ah host ṭha ṭha he kan ṭhu khawhmi hi ka lawm ngai. A si, a tawi deuh zong i hei chim seh law, ka nu le ka pa hi hlan ahcun Falam ne Hualngo ram i chuakmi an si. Ka pa hi Bocung khua, ka nu hi Conghoih Rih he khi naite an si. Cun ka pa hi Chiang Mai i hmu a rak si i health assistant kha a si tikah Mara ram ah khin kan rak um. Mara ram i Ngaphaipi i Chiang Mai i hmu a ṭuan hmaisa cem khi ka pa a si. Kha lio ahcun Thantlang myone um rih lo, Hakha myone a si. Ka pa kha Ngaphaipi in lahkhah ṭhoh ding, si ṭhoh ding khi Hakha tiang khi rang in a kal a kal lei ni li ni nga a lawi lei ni li ni nga mah bantuk khan a rak a rak tuan. Cun ka pa hi Falam ah phun riat tiang sianginn a kai i Falam i a tlawng saya a tu bikmi Mr. Ayer Hakha lei i mihlun pawl nih cun an thei lai. Mr. Ayer kha Falam in Hakha a ṭhial tikah ka pa kha a duh tuk i rak ka zulh law a ti i Hakha ah ka pa hi phun kua le phun hra sianginn a rak kai. 1958, 9, 1960 hrawng ah khan a si i ka pa kha phun kua le phun hra Hakha ah a um i phun hra kha Hakha in a rak ongmi a si. Ti te zong kha ka hei chim duh i cun Ngaphaipi ka pa Chiang Mai hmuh a ṭuan lio ah khan kei le ka nau hi kan chuak mu. Cucu a si. Cun mah hnu ah khin ka pa kha cozah rianṭuan si khawh khi Kanpalet lei ah khin kan i ṭhial ṭhan i Kanpalet ah khin ka nau dang lei zong cu an chuak. Tu i Kalaymyo i MP a simi ka farnu Siami te hna zong khi Kanpalet ram i va chuakmi a si. Kan unau hi hmun dangdang ah kan chuak mu. Cun ka pa kha thongkhat 72 ah an rak kai i naingan yi tit hmuh in Ne Win nih Achikhan upri suai ding ah khan Chin upa 53 an kaihmi chungah khan ka pa kha a rak tel. E Pu Lian Uk te pawl he Kanpalet in khan rak kai i Min Chan thong inn ah kum hnih a um i Ne Win San Cin pawl kha a hnu ah Chikhan upri 74 an ṭipiuh hnu ah khin an rak chuah ṭhan. Cutin cu ka pa thong in a tlak lio ah Kanpalet ah phun li phun thum ka ong in Tahan ah kan i ṭhial. Tahan Satawm Sanmyo ah khin kan innpi a um. Cucu a si. Cun Kalaymyo in khi phun hra ka ong. Phun hra ong hnu ah Mandalay Data College khi ka kai i Mandalay Data College Data College san si khawh phun hra a hmat le Data College a hmat kha an zoh i MBBS sibawi khi le BDS khi ka phan deuh lo i Tariksan Seku Sayawin maw veterinary college ah Rangoon le Yisin ah ka kal i Shitli lungbuai hlan te ah khin 1986-87 ah BVS Tariksan Siku Siawin Buai kha ka ngah. Hika nan theih ding cu Dr. Sui Khar te hna khi ka hna khi kum khat junior siangkai ti kan rak si mu kha kha siseh law. Cu hnu ah 1990 ah Kalaymyo ah NLD rak thawng tu ah khin ka um. Ka pa kha 1990 ah Aung San Suu Kyi Party NLD in Kalaymyo ah MP a rak ngah i Kalaymyo Mesanda ne tit ta U Do Thawng kha ka pa a si. Cun thong kha zakua 96 ah thong Khin Nyunt le nih an tlai i ka u he thong i Mandalay thong ah kum sarih an rak chiah. Kei kha ka pa an kai khan kai an ka tim ve i van ṭhat ah Pathian zaangfahnak he 1996 kha si ka pa an kaih hnu zarh khatnak ah khan kei le ka nau ha sibawi a si tua tua Sayawin he India ah kan tli i Mizoram ah cun New Delhi ah khan refugee ka khan ve i New Delhi ah khan kum kua dengmang ka um. Ka nau cu tu ah hin California ah a um i tua si khan California a phuin maw. Cun kei kha New Delhi ah ka um i naingan naingan ji kha ka rak tuan. CNF pawl the pawng in NCUB National Council of Union of Burma te hna kha lio ahcun Yakhain a phuai ALP zong khi kan rak dir. Cu lio ahcun Yakhain a phuai in khi tu i AA i a pyo i su khun khaing tu kha zong khi kusale a rak um le kum hnih hrawng cu NCUB ah khin kan rak tuan tlang dah mi a si. Kha lio ahcun AA um hrih lo maw ALP kha a si i cun kum kua New Delhi ah ka um i naingan chai thana NLD luatmyok ne mi ah atun yi hmu te hna ka tuan hnu ah America ram ah American acozah i scholarship ka ngah caah kum thong hnih le kum li American ka rak phan. New Delhi kan i tongmi he kan kan nupi he hi America kan phan hnu ah hin kan i thit um. Ka nupi hi Thantlang peng Saikah khuami a si mu. A pa cu Dr. Ral Khar a si. Cun fapa pakhat kan ngei. America ka ka phan kan fapa cu kum kum 16 a si cang. Tu America na ka phan hnu ah sianginn ka kai ṭhan i University America ah MA Political Science kha kum thong hnih le kum sarih ah ka ong. Tu hi cu American ram ah tektu pakhat ah research technician in ka ṭuan i mah kha ka ṭuannak a si i naingan yi ahcun tu hlan ahcun American Pi Thawng Su NLD lumyok nem ni du du ka ṭha te hna ka rak ṭuan. Tu hi cu luhmu yi ah ka ṭuan lio ah nui u taw hlan i a rak um tikah taw hlan yi ah kan lut ṭhan i tu in cu NUG nih hin နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန ah ṭuan ve ding in an kan sawm caah NUG နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန ah India lei he pehtlaihnak tuah ding ah kusale pakhat ah an kan chiah i kusale ti kan hmang i tan amat ji si loin mu kha NUG i tan amat ji bantuk India tawun khan pakhat ka si ti kha a sau deuh nawn in ka hei chim siseh ka lawm. Siseh siapa kan i lawm taktak caan tawi karlak ah tling khitkhet te na vun chim dih i kan i lawm. I na tlanval lio hrawng hrang ah hin zei tuah dah na zuam bik tennis ti bantuk vai bawlung chuih ti bantuk hlasak ti bantuk na tlanval lio hrawng hrang zei dah na rak zuam bik ti te ta? A ka sa lei hi cu pakhat man hi ka thiam mi um lo i table tennis hi cu ka rak tuk ve tawn ma kha si. Guitar guitar tum cu ka huam ngai. Tekatu kan um lio ah hin kan tekatu ah Khrihfa band kha kan rak ngei ve i bass guitar hi cu ka rak tum bal i maw mah kha si a thiam ngaingai cu ka si lo i voi khat le phei cu ka hei chim lai i sin ah Tarik San Siawen sianginn kan kai lio ah i drummer kan ngei lo drum drum tumtu ding kha kan ngei lo i kan hawi pakhat keyboard tummi ka chin pa nih khin a hawipi ka ngei Mandalay te ka tuin kan auh lai ti a ra i cupa he cu khi hnukset puai te hna kan rak tuah i concert kan rak tuah mah pa kha tu i Kachin KIA i Buchuk Bun maw hi rak si mu ka ti bantukin guitar guitar tum cu ka hobby a si ko hlasak zong hi ka thiam lo paw mah kha si ka lawm. Siseh siseh ṭha tuk. Uta na cawlcanghnak nan lamthluan atu i na siangkainak le cun naingai lei na rak i tel rak i telnak cun atu i na pa dirhmun tiang in Kale in MP pakhat dirhmun tiang a rak chuahnak hmunhma in tulio kan ram cawlcanghnak ah hin vai ah kan pale tonbia tampi kan Chinmi tonbia si zongah kan Burma ram tonbia si zongah international level tiang i politic tiang zong i tu ah political side tiang na kan on piak i pumpak in keimah pumpak zong na cungah kan i lawm taktak cun miphun le ram ca i nan family tiang nan service mi kan hmuh tik zongah khan kan i lawm taktak si timi te kha ka hin vun chim tak ka duh mi cu si i kan biahalnak lei ah vun pe usulaw tu lio ah ka hin kan Chinmi tonbia hlan lio i nanmah nan rak i thawh lio hrawng hrang i nan nai ngai yi umtu ning le atu lio mino chanthar hna i nai ngai yi khuaruah ning umtu ning hi nangmah i na liam cia i nan movement kan ti lai nan cawlcanghnak le atu lio mino hna cawlcanghnak hi aa dannak vai ah na vun kan chim kho hnga maw tahchunhnak ah atu i UC UCUB na ti ma cu pakhat na vun chimmi vai kha hmasabik in an rak derhmi te vai kha NCUB NCUB mah te nan cawlcanghnak te hna mah cun Kawlram hriamtlainak tonbia kan zoh tikah hin a vui ngai cang asinain i nai i 2021 i uknak a chuh hnu pin in cun mino hna cawlcanghnak i an thinlung put an khuaruahnak a ran ning le aa thlen ning le zei khi dah aa dannak ti te hna ti bantuk tete khi na nai ram le miphun ca rian na ṭuannak vialte chungah khan zei ti khin dah vai vun tongtet awkah compare bantuk maw zei bantuk vun ti awkah khan na vun kan chim ko ta kho hnga maw? Aw ka lawm. Kan nih hi cu chim ahcun Shitli lungmyu set an ti he kan si i mu. Si ramtang he kan rak ramtang ah ka rak ka ra tikah India lei ka rak tli hnu hin NLD LA NLD luamyau ne mi an ti i နိုင်ငံခြားရေးဌာနနိုင်ငံခြားရေးတာဝန်ခံka rak tuan i India in kha Nepal, Bangladesh, Sri Lanka lei khi kum khat ah voi khat ka tlawng i India cozah he MP pawl he Kawlram democracy ngahnak dingah he tiah ka rak zuam. Cu bantukin ramchung i NLD Daw Aung San Suu Kyi kha a ṭhawngnak dingah American lei i dollar tlawmpal te kan ngah bawmhnak kha ramchung ah hliuwet in kan rak kuat underground movement mu kha bantuk kha kan rak tuan i amah kha adih ka ka tuan mi kha a si India ka um lio ah cun Mahamik Sasani kha biapi tuk ah kan kan chiah i khi Thailand ram ah khin NCUB National Council of Union of Burma kha i a phuai a phuai 24 he rak pawngmi kha si KNU CNF a dihlak in KI OKIA a dihlak in kan tel Chawngta a phuai NLD ramleng i NLD zong cu kan rak tel mah bantuk cu Thailand ah khan headquarter a um i India lei ah khan Kawlram dothlengnak i a tuantu phuai kua kan um. Mah phuai kua zong cu National Council of Union of Burma Western Region kan ti i India lei NCUB kha kan rak dir. Cucaah cun ahcun CNF a tel, MP pawl an tel, Yui Kau Khan MP mu India ah khan paruk an um. Cun kanmah NLD LA kan tel. Cun ABSDF Chaungta mu cun ALP Arakan Liberation Party zong kha an rak tel khatin a phuai pakua kha kan rak pawng i mah zong ah cun a tun yi hmu ka rak tuan. Kan chairman hmaisa bik cu CNF nih an lak i Pu Khua Uk Lian kha kan kan chairman hmaisa bik a si. A hnu ah Dr. Za Hlei Thang MP lei nih an tlai i maw khati khan tatpawng su in kan rak um i khati khan kan rak cawlcang mi kha a si i sinap bia halnak ah khan lut sehlaw kha lio ah cun telephone zong khi a har ngai. Fax te hna hi atu hnu ah kan hmuhmi kha si. Settuai kha a har ngai. Tu cu internet chan a si tikah kan mino pawl nui u taw hlan i kan mino pawl hi an thiam taktak si in ka hmu. Technology lei ah khin mu. Cun ta ṭhimnak ah tu drone pingnya a dang dang a phunphun khi an thiam. Cun sikdat an ngei. Kanmah san lio ah kan tuah khawh lomi khi tu ah hin tampi mi pin ah an tuah khawhmi hi tha tho ngai. Cun a dang pakhat cu kha lio ah khan ṭawhlan i kan rak tuah shit li lung hnu ah khin ramleng ah khin American te hna Kawlram mi Chin mi kan tlawm tuk an rak um lo. Cucu a si i tu cu Pathian zaangfahnak in American, Japan, Korea, Australia, Chin mi tampi, Kawlram mi tampi kan um tikah anmah in bawmhnak in atu zong hi NUG cu mah acozah dang bawmhnak ngah lo ramleng i Burmese diaspora pawl nih a hlu ngui pek in a rak dir khawhmi kha a si. Tu CDF Hakha te hna maw CDF a dihlak in ramleng in Pathian nih khua khanmi ka ti ko. Mah khan thazaang peknak, thlacamnak, tangka i bawmhnak kha tampi a ngah khawh i tu bantuk fundraising tu tuzan nan tuah bantuk zong hi an mi thiamthiam mino kha tampi kan um tikah tu ṭawhlan yi hi cu zapi ṭawhlan yi ah chuak khawhmi a si. Internet le zeilo in social media in maw media lei in cucu kan ata nak kha si. Tu hi cu thazaang um ngai tiah ka hmu. Ka lawm. Kan i lawm tuk. I cu ti sia cun vai ah tu lio i NUG level lei in kan hmuitinh Min Aung Hlaing cozah nih uknak a chuh i atu bantuk in dohthlennak kum thum chung i kar kan hlan tikah i NUG lei nih hin ta NUG lei i kuzale pakhat zong na si bantukin kan hmuitinh taktak hi zeidah si lai? Tahchunhnak ah Min Aung Hlaing nih tlaihmi vialte chuah dih ding hei ti bantuk sialo le biaruahnak tuah ding ti bantuk maw zei maw timi NUG lei nih ta zei khi dah nan hmuitinh bikmi Min Aung Hlaing cungah hin hiti hin hiti hin siseh law a herh ahcun cabawi ah kan i tong lai hei ti bantuk timhtuahmi zei khi dah nan hmuitinh bik a si timi te kha ta vun fianh awk ṭha hnga maw? Ok, ka lawm. NUG lawng si loin NUCC kan ti lai cu CRPH tel in mah nih khin lanpiahmi pung ṭha ngai khi a ngei. Cucu NUG nih zong khi lan hnun chet ah kan hmanmi a si. Road map kan ti. Step 12 a um. Khakha tu ah hin step nga step paruknak ah kan phan cang tiah kan hmuh. Khi pakhat hnu pakhat kan kal lai i step 12 nak ah cun mipi nih thimmi acozah thar kha mipi duh ning i ṭialmi achikhan upari mu mi vialte nih letkhami achikhan upari in federal asuya federal tatmaraw thawng ding tiang khi kan tumtahmi a si i road map ṭha ngai hi NUG nih a ngei ko ti kha pakhatnak si sehlaw khami bawmtu dingah tukum 2024 January ni 30 ni ah လက်တွဲတိုက်ပွဲဝင်နေကြသောအဖွဲ့များ၏ဘုံသဘောထားရပ်တည်ချက် timi kha K3C he K3C cu K pathum le C pakhat mu KIO KNDF Karenni Kaya mu cun KNU cun C pakhat cu CNF mu le NUG nih khan ṭha ngai in a ṭialmi um cang. Mah kha tabaw nih chiat a si i ramdang mi နိုင်ငံတကာ nih zong an pom ngaimi a si. Khakha a tawi zong in chim sehlaw Kawlram ah khin Burma ah khin ana shin sittat nih sittat cu um ko lai. Sinain naingan yi a lo ngua sitak khi a tel ti lai lo. Cun a chi khan upri hna thong sit kha hlon dih a si lai i mipi nih tabo tu ni chet ding tai ngin ta vialte nih an duh thim bantukin constitution tha ngaimi tial ding a si. Cun mah hnu khan mah, mah constitution a ni in a cozah pakhat dir ding. Mah ding ah khin a hmaisa bik cu Min Aung Hlaing kha le eh, ralhrang pawl hlon ding kan hlon tiang i taihpuai vun ding ti kha uh, NUG nih naingan yi uti chet ah a chiahmi a si. Ka lawm. Siseh siseh tha tuk. I matisia cun uh, vai ah pakhat te ka vun lan ta lai i cu dih cun uh, hlasaknak lei khan kan vun kal te lai i atu na vun chimmi chungah khan uh, a phun 12 uh, vai ah uh, biaruah ding eh phun 12 khan an i timhtuahmi si cu ahcun zeimawzat hna cheu tluk hrawng kar kan hlang cang ti kha na hei chimmi cu si cu chungah khan atu in Min Aung Hlaing kha a pipia che mung yi tiah na vun timi chungah khan tah zeitluk khan in a practically ah ralkap hriamtlai bu uh, hriamtlai vialte ma di cun atu i CDF bantuk i mino a cawlcangmi de ta khan vialte he zeitluk khan in dah vai ah sit u si cheu NUG sit u si cheu pakhat tang in zeitluk khan in dah rian nan tuan ti khawh hihi nan chimmi hi ta vai ah zei can tiang hrawng dah kal kan hlan rih hnga tiah nangmah i na hmuh ning le na tongtat ning le anmah NUG lei i nan nan i ruah ning ta vun chim awk ṭha hnga maw? Okay. NUG nih a cohlangmi naingan u ti chet lan piahmi pung step 12 ti kha lo wa hlon khawhmi a si lo mah khan kan kal cuahmah lai ti kha si. Cun K3C he bung tabo tha January thla ni 30 i a thoh pianmi lethmat an thumi kha khami naingan yi bung tabo tu ni chet step 12 ong min khawhnak dingah mahamik pawl thawn zeitindah kan kan tuah lai ti kha sachuk pakhat a si fawn. Cun Min Aung Hlaing cu number one ah cun hlon dih teinak nei tiang i do ding kha a si. Asinain eh, tu ka chimmi hi khat lampi a ruat loin ti NUG nih tuisung suinui a kal ti zong khin ruat lo ding in ka, ka chim hmaisa duh i Min Aung Hlaing asiloah ralkap Kawlram ralhrang pawl nih khin Future Burma ah Future Burma ah khin naingan i a lungwa kan um kan lut lai lo khi ramdang federal i ralkap bantuk in Winji thana tang ah tha ngai in kan um lai ti khi an i bia kam khawh ahcun mu lungwa an sunhlut khawh ahcun khakha a tuisung suinui puai zong khi tuah khawh a si ti tiang kha kan ong ve ko mu. Cumi an ti khawh lo ahcun a mit piat in taihpuai win ding. Cucu NUG ah khin kakoi winji zong u u yi muan u song nakin mo kakoi winji thana um cun mahamik pawl he tuan ti in khakha sityi ni in tainak kan neih tiangin kan do lai kan tuah lai ti kha a lan sin cu a si ko. Siseh kan i lawm tuk kan i lawm ti si ahcun ramchung lei kong kan vun lu kanmah Chinram kong kan vun lu hlan te ah khan kan Remy sin in hlasak kan vun ngai ta lai i kan tuzan a rak kan zohmi vialte zong kha tuzan ah ka hin kan pa ro ding ah biachim hi ani tonbia tampi thei cangmi si a chan lio an sianginn kai lio vai ah tonbia a pa le chan zong an tonbia tampi a ngei cangmi si ca khan i kan ruahnak kha vun ngai thluahmah rih u law kan cu karah kan Hakha CDF i kan uniform caah khan tlang au mi kan si bantuk khan atu ralkap Hakha CDF kan i thar cuahcuahmah lio si rung operation zong thawng kan thanh cang i Seidan Sisi yi zong biatak tein atu i kan thawk cuahmah cang. Cucaah cun kan ralkap uniform cawknak ding caah khan hika hmun ah kutsamh zong kha rak philh hlau timi te kha vun chim ta ka duhmi si. Cun tuzan a rak kan zohtu vialte zong kha phei i a share rih lomi nan um sia cun nan phei te zong khan vun share cio u law i atu cu vai ah hi Remmi nih hla sak dih hin ram chung lei i atu i AA chung i kan CB le kanmah CC karlak i thil a cangmi vialte te zong kha zei ruang ah hi cause si zei dah si timi le atu lio zeidah result si timi le cucu zeitindah solution kan tuah lai ti bantuk tete hna zong kha ama avai ah ka han kan pa nih a kan ruah ṭhan lai caah khan lungsau tein vun kan hngak cio share hna kha vun kan bawm cio ti te kha vun chim ta ka duh mi si. Remy ti sia cun nangmah sinah hlasak nak caan vun si lai hlasak dingin ṭha bikin vun kan ti piak tuah law tampi kan i lawm. Okay, Lairam kan zam tak lai lo timi ka rak sa le. nan zapi tein khan zel in phaisa lei zong in khan bawmh ding in khan kan sawm hna. Laimi phun cu kan ram a har, tlanglo thlaw in kan ba. Pawcawmnak ah kan har tuk hringhran ee. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zamtak. Lairam dawte mitthli he aa ṭap tawn ee. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Kan nun di a riam khun ve lai. Laimi phun cu kan ram am he minung kan tlawm tuk ee. Mi fim sang le hruaitu ṭha kan ngei lo. Hruaitu cheukhat cu ram ser loin fimthiam sannak ram ah an zam hna ee Lairam lungkuai in aa ṭap. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Kan nun di a riam khun ve lai. Laimi phun cu kan si a fak, inn ṭha lo ṭha um lo. Mirum milian mi sang kan tlawm tuk ee. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum milian ram ah an rumnak kan hman ne lai ram an ṭahter. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Kan nun di a riam khun ve lai. Bawipa kan zamtak lai lo. Bawipa kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Lungtling tein ka tuar ko lai. Tha tuk remi kan i lawm kan i lawm. I mati sia cun kan biahalnak lei ah khan vun lut colh ko usih law kanmah team chung in ta atu i NUG lei cawlcanghnak tete an i pehtlaihnak kong he pehtlai in cun NUG an hmuitinh si zong ah vei ah ramdang lei nih pehtlaihnak si zong ah biahal ding nan ngaih chih mi um ve lai maw mah te kha vun vei tau selaw kanmah team chung in Pu Kep le Mr. Henry. Nanmah pahnih khan nan bia kha vun a dong khang te khan vun i ruah law law cun caan um selang vun tan te le karlak ah nan bia ca sual lai. Siseh. I cu ti si ahcun kanmah ramchung lei kong te ah khan vun lan ta rih u sih law. I ka tu lio ah kan ral kan tei ngai cang tiah kan i ruah Min Aung Hlaing hi kan Chinram ah hin dusa tein kan vun en cuahmah. A hlei in kan mah Hakha CDF zong biatak tein timhtuahnak kan nei i rung operation zong kha thawngthanhnak kan tuah i kan i timhtuah ning zong a ṭha ngai. I cu bantuk lio ah cun atu i Matupi i kahdohnak i thil a cangmi kong kha a si i hihi zei zawn hi dah a sullam bik a si hnga, zei ruang ah dah hi thil hi a can bik hnga i timi te kha ka hin siapa nangmah na hmuh ning vai ah vun kan chim kho lo tiah kan duh ko. Aw ka lawm. CDF CDF Hakha supporter mu Rungtlang Authong hi nan ṭuanmi nan tuahmi a ṭha tuk mipi caah kan ram luatnak dingah mah bantuk nan ṭuan hi a ṭha tuk ka ti. Cu lio ah si na biahalnak he pehtlai in kan ram chungah Chinland chungah ralkap ralhrang sakhan khi 56 hrawng um in an chim. Tatjin a nganpi zong siseh khi tatswe tatsik sakhan hmete pawl he mu. Khimi chungah khin 30 lenglo khi cu liberate a si cang. Kan theih bantukin ri te hna khuamawi kanmah Hualngo ram lei ahcun ti seh law mu a tibual taingen tu cikha tonzang mu tu ah ralhrang pawl umnak a um rihmi khi cu tatyin pawl tete battalion kan timi khi battalion khi phun hnih um i Chilin tatyin le Chimian tatyin mu kha laya le kha maya a si i Tatyin tete a umnak khi Tedim ah um, Falam ah um, cu bantukin hmun dangdang ah um. Cu bantukin Chinland ah khin Byuha a umnak pahnih a um. Hakha Byuha le Matupi mu. Byuha pakhat ahcun a tlawm bik ah Tatyin Infantry Battalion pathum te hna um, pathum pali te hna mu. Cucu a si i Hakha Matu te hna cu atu ahcun tatkhuai tatsuh pawl an umnak sakhan tam deuh cu kanmah mipi ralkap nih an tei dih cang i tu sakhan a ngan deuh kan ti lai cu mah tatyin umnak le byuha umnak pahnih khi liberate khawhnak ding in nan zuam cuahmahnak khi a ṭha tuk ka ti. A tei zong kan tei lai. Tu ah ka theih ning ahcun sityi a si caah tam tuk kei cu a hmaisa ka chim bantukin naingan chai ah rak ṭuan ka si caah khin tam tuk cu ka thei lai ka thei lo i ka palh khawh lai ka palh khawh men lai. Matu ah khan ka theih ning ahcun ka tu ahcun Chinland Council le Chin Brotherhood ti cu pahnih cu um cang si khaw. Anmah matu chung lila ah khin rualrem lonak a um khi a poi taktak mi a si. Matupi CDF chungah khin Tatmaha tit kha Chin Brotherhood lei ah an um deuh. Tatmaha hnit tungli nga Tatmaha hnit ti sehlaw kha kha Chinland Council a um. Asinain Matupi Byuha kha ṭhuat dingah ting dingah rualremnak an ngei. Tatmaha tit lei nih Chin Brotherhood lei nih khin a tat din cu fiang ten ka thei lo i Matu pi khat lei i sakhan pi kha tat din pi kha an do lai. Ting khawh an zuam lai. Cun Chinland Council lei nih khan a dang pakhat kha khi Matupi kha a lai ah a um mu kha kha ting ding in kha tabo tu ni chet rualremnak ṭha ngai an tuah cangmi ah khan a cheukhat nih AA an rak sawm cang. AA an va sawm cang tikah kanmah ka hmuh ning ahcun kanmah Chinmi ahcun Chinmi kan si. A caan caan ah i elnak te hna tabo tu ni che tabo tha kuai luai nak um hman seh law Chinmi le Chinmi cu a zia ngai in ka hmu. Kan thi ah khan Chinmi kan si caah. Asinain tu i pyatana bik cu phundang mi an ra ah khan kha bantuk na le hmuh kha um khawh ti lo khami kha a poi taktak mi si aho nih dah va va sawm aho nih dah va auh maw kha cu a auhtu a sawmtu nih khan thei ko lai mu kha kha a poi taktak mi a si. Cun A dang pakhat cu Arakan pawl khi hawipi tampi ka ngei ka ti cang kha. Tu i Arakan i i i an pyo i sukhun khaing tu kha zong cu New Delhi ah kum hnih hrawng a phuai pakhat ah kan rak tuan bal ka ti kha mu NCUB ah khan. An nih khi hlan in khi Paletwa te hna khi kan ram an ti pengmi khan si. Cun Paletwa in chaklei an ra cun Matupi Mindat Kanpalet Chinpi Tawngpaing khi cu ka ka zummi a sual lo ahcun an claim duhmi ram khi a si tiah ka hmu ko. Cucaah cun khami kha kan thei lo maw a va auhtu pawl nih hin maw kan theih bu in kan va auhmi maw ti cu ka thei ti lo. Tu ka theih ning ah khan Paletwa kha AA nih an do tikah AA lei 400 minung ralkap 400 leng an thi an ti. Cun Cindui taihpuai ah khan 50 le 60 karlak AA an thi. Tu Matupi taihpuai ah hin 100 leng lo an thi. Khatluk i casualty a tammi, a cah a sung a tammi, mah kha kan chimmi cu a thimi lawng an si mu. Danya ngahmi zeizat dah zian le kuan man, meithal man khi a ting in a tan in an dihmi kha Zeicahdah khatin an rak do timi kha question mark nganpi um. Kan Chinmi luatlat seh ti an kan duh dawt tuk i an rak do piak volunteer in mu an do piak i an tei hnu ahcun Yakhain ram lam ah an kir lai ti khi kei cu zum a har tuk ka ti. Cucaah cun an interest kha ka rak theih ciami um caah khan mah khi khami okay na biahalmi cu a tawi zong chim, chim seh law Matupi ah bah bantuk a umnak buainak um kha cu kanmah Chin ayi kha Chinland ayi kanmah Chin nih phisin lo in phundang ralkap kan va auh i phundang ralkap an rak lut tikah buainak a ummi a si. A poi taktak, a poi ngaingai. Mah ca cun mah hnak i buainak um lo ding in khuakhannak ṭha ngai Chin Amyota sikdat i kan phisin khawh ṭhan ni kan zuam lai ti hi a biapi tuk ah ka ruah. Ka lawm. Siseh, ṭha tuk. I vei ah Matisia cun a pakhatnak i an buainak bik cu anmah karlak i an i hmuh thiam lo tikah anmah Matupi kha tlakhat an i hmuh thiam lo tikah khan khan nih khan AA zong cu fawi tein a rak luh khawhnak i sawmnak te hna zong kha a vung chuakmi cu si. I cu chungah cun CB hi vei ah Chinland Council in a cheukhat kha um si a cheukhat hi CB in um a si tikah hihi zawn hi tah zei zawn hi dah CB lei nih tah Chinland Council cung i an duh lo bik mi hi zei dah si hnga? Tahchunhnak ah anmah nih an chimmi chung in tah zei zawn hi dah an duh lo bik mi si hnga? Cucu tah tahchunhnak ah Chinland Council lei nih tah cucu cohlan piak awk a har tuk mi thil a si maw? Siloah atu caan karlak ah hin dah vei ah AA fawi tuk in an i auh i khakha petana khi zei kan ti lai rep awk vun i timh cuahmah lio i thil a cangmi dah si i khakha te khata zeidah an duhnak si CB lei nih an duhmi CC lei nih ta zeidah cohlan piak khawh lomi ti bantuk tete hoina zei khe an rak petana a sa kha zei dah si timi te kha vun chim awk ṭha ring ha maw? Okay, ka lawm. A cost zeicahdah hi bantuk Chinmi karlak rualremnak kan um khawh lo ti hi pahnih pathum pali ka point out duh i pakhatnak ah cun a ngaitu nih pawl nih cun disagree zong a si khawh mu asinain ka chim ko lai. Kan Chinmi hi Kawl nih Chin an kan ti. Chinmi kan si. Asinain holh pakhat hmang in kan um lomi hi Chinmi silung ni nyuat yi thukpi kan ngei kho lomi a si tiah ka hmuh. A poi ka ti. Mizoram lei i kan Chinmi pawl khi anmah cu Mizo an ti, Chinmi an si ko. Khi zoh sehlaw 1905 hrawng in kha tu i Lusei holh Mizo holh tiah an timi hi an rak hmang dih i tu tiang in khi holh pakhat an hmang dih ah khin lungrualnak tampi an ngei khawh. Tu ah khin Naingandi party ah khin a phun a hnam in an buai ti lo mu. Cun Mizoram i Mizo a ti awmi khi kan zoh a si ahcun an ti. Mizoram politician pakhat nih a ka chim balmi cu Pu Ding, Mizoram i Mizo a timi pawl hi a taktak in in chui ta ila Lai fa Laimi an tam ber a ti. Laimi a tam bikmi a si mu. Asinain khatmi ka chim duhmi kha holh pakhat an hmang tikah lungrualnak tampi a ngei. Mah kha kan ram ah khan a rak um lo. Tu tiangin kan harnak a si tiah ka hmuh. Cun a dang pakhat cu hlan lio ah khan bawi pakhat uknak tang ah kan rak um bal lo. Thantlang lei cu Cinzah lei bawi pawl maw Pu Lal Luai te san tiangin Cinzah uknak Hakha cu Zathang bawi pawl ti bantuk mu. Falam lam ah cun Pu Con Bik Tlaisun lam cun Tonzang Tedim lam ah cun Pu Hau Cin Khup te hna khi Sukte pawl maw Sukte Kam Hau pawl khat ti bantuk khin i khing pakhat tangah khing kan kan ti duh lo cun sawbua pakhat tangah khin kingdom pakhat tangah kan rak um bal lomi kha kan ane chet pakhat si. Cucu tuanbia si seh lo mu. Atu ah khin khami a chi khan khan kan kal tikah tu kan dothlennak ah zong khi Chinland Council an constitution khi ṭha ngai in ka rak rel ko. Political science lei ka si caah keimah zong nih Chinland Council constitution interim constitution khi a ṭha tuk lo ka tinak tampi um ve ko. Tahṭhimnak ah confederate federal si lo deuh in confederate tuk deuh maw ti in zong ka hmuhmi um ko. E, ka let khan khawh lomi zong a um ko mu, frankly speaking ahcun. Asinain ṭha ngai kan zoh tikah Chinland Council nih khin a ṭialmi cu mah hi mah a chi khan upri hi ca kala tawhlan i kala lawng i hman dingmi a si a ti. Pokma tung sen hnit lei kan zoh ahcun step by step in mah a chi khan upri ca kala kham permanent a chi khan upri a si khawhnak ding mipi he a tuah ding ti kha a tial dih ko. Cucaah Chin amyota hlawm khat tein kan i kom lai i Min Aung Hlaing dothlennak Min Aung Hlaing a tlak hlan lo kan do lai ti ding ahcun amyota yi sikdat amyu chit sik ahcun yayi ca cun pom khawh lo nak ding kei cun ka hmu tuk lem lo. Cucu a hmaan ka chimmi si. Asinain ane chet tampi kan rak ngei, kan holh phun khat rak si lo, Falam, Hakha i kan kar ahcun khi khi hidden a sit lo mu. Khat tikah khan lungrual te kan um kho lo nak khi a poi taktak mi a si. Cun a dang pakhat le cu kan leader pawl nih zong khi a zeizong a si ah mah hi cu kan nau le u kan let khan ko lai ya yi ah maw kan i pawng lai kan dothlennak a biapi bikmi cu Min Aung Hlaing common enemy Bung Yan tu hi kan do lai timi khi lungthin khi a hruaitu upa nih zong khi kan ngei kho lomi khi a poi ngaingai. Amah pawl a chi khan cun Chin Brotherhood a Chinland Council a rak um kha tikah pakhat le pakhat aa piang hu a nan theih ko lai kanmah myo ne cu kanmah nih kan do lai midang ra hlah u ti bantuk mu Chinland a si ko mi kha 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 a um tikah a rakhat AA pawl phun phundang ralkap pawl zong cu kan va auhnak si ah ka hmuh. Mitu a hmaisa ka chim bantukin kanmah Chinmi si lo kan ram chungah phundang mi ralkap a ṭhawng ngaimi an rak lut tikah cun tu bantukin buainak khi um sia ka hmu. Mah khi ṭha ngai i kan phisin le cu a ṭha lai ti kha ka chim duhmi si ka lawm. Siselaw ṭha tuk ma ti sia cun ka hin Henry kan vun kal hlan te ah khan farfar le hla fung khat te vun kan sak piak lai i cu di cun ka hin Mr. Henry sin lai ah khan kan vun kal ve lai question a ngeih mi cu di cun karlak tete khan kan vun pe ṭhan te kun lai farfar nang ma sina caan vun in pe tau si lo. U Thang ka lawm tuk. Atu ka sak hnga dingmi hla hi Sungtim Par nih a sakmi Sersiam Caan a cu cang timi hla kha si lai. Aw tha sai lo eh. Na na music tha tuk lo. A cunglei cunglei te song song ngau. Sihmanhseh tu ah hin cun thetse ram car ko kan hluan. cu cang maw hawi daw. Ka lawm tuk. That that. Cuti sia cun Henry Sinak Sinak Chan ti Chan For for no that ning hi cu la hlasak na thiam ning cu sak mi zong lo lo tum mi bantuk si. Na aw ka ngaihnak ah tu ka hal lai ka timi zong ka philh dia. Kan i lawm tuk. Pathian nih na aw na zai. Pahrang an pekmi, nuhrang an pekmi ram le miphun ca na caan siseh, na aw siseh na pekmi cung kan i lawm a sunglawi tuk. Hika hin, ka hin, Ka lawm tuk. Nan aw kha a ṭhat dia zin sim kha. Okay kha. Hika hin Mizo holh in cun Pu ro ding ah ti cun Australia tuk hnga ding mi khi lo nain kanmah Hakha lei ca cun makha khi ning hngal tuk khi lo lai ka pa ti tun kan au ah ka siaram deuh men lai tiah ka ruah makha. Siseh law hika i kan pa a simi ro ding ah bantuk mifim ram a dawmi cun amah zong nih kan ram hi zeitluk in dah rak har rak fawi zeidah a cang timi a theimi hi bantuk rungtlang hna authawng hna biaruahnak kan ngeihmi hi kanmah ca zong a sunglawi i a rak kan ngaitu hna ca zong ah a sunglawi bak tiah kan ruah i khaman chung i zei theih huaha lo rak au sawsawh mi zong kha kan in hmuh ko hna i makha kan in let rih hna la lo caan kan ngei lo e a herh sila donghnak le kan in leh te hna le rak au sawh ve rih ko law e Hika hin kei tuzan chan ah hal kan duhmi cu nai i Matupi ah an i kahnak e Falam kan unau hna nih e an i sawm hna i Matupi sakhan an va laknak kha ve Lai lei ummi zong siah hika lei ummi Laimi he kan lung a caw maw bantuk zeidah cangmi he Laimi le Laimi karlak ah Judah Iskariot bantuk te hna an rak lut sual maw silo le kanmah le kanmah karlak te hna thiluannak nunnak liamnak te hna a tampi chuak sual maw timi kan rak ṭih cio mi si e Min Aung Hlaing zong nih mi hi ca lawmh tuk mi si lai ti kha ruah cio si. Rauh hlan ah US CC nih host an vun tuah i ICBC biakinn ah tonnak an vun tuahmi he pehtlai khan dang zong na va tel lai ve si kaw. Mah chungah khan zei bantuk minung hna zei bantuk aiawh in dah meeting a rak kai khomi an si i cun zei hna dah nan ceih timi kha mipi sinah chim awk a ṭhami hi, mi, hi cu mipi nih thei ve hna selaw a ṭha ko tiah na sermi hna kha vun kan chim law kan i lawm ko hnga. E a dih na dang kha pe awk um ser vun pe ṭhan te kan i lawm kha ka pa. Ok, ka lawm, ka lawm, na ka hal i ka lawm. Asi, United States Chin Coalition hi June thla kum thong hnih le kum 21 ah kan rak dirmi a si i kum thum cu a si ve cang mu. Kan rak dirnak hi America nih a phanmi Pathian zaangfaknak i American phan khomi hi kan ram an har tuk. Tu hnu ah Min Aung Hlaing ana ting hnu an har chinchin thah mei urkang innkhang refugee ralzam he tikah kanmah American phanmi zong hi sawsoi um loin kan mipi ca kan ṭuan ve lai tiin zeihmanh base loin kan rak dirmi a si i nayak ah kan patron pathum kan ngei. Dr. Reverend Dr. Stephen Hre Kio, Paletwa lei in Roman Catholic lei in Father Paul Thun Khaing, cun Tonzang lei in Reverend Dr. Thang Kap te hna kha kan advisor patron an si. Kei hi tling lo tlak lo in chairman cu tu tiang hi ka hei kai ve i cun kanmah chungah hin myone pakua tlamtling ngai in kan tel. Khen thlacam piaknak bawmhnak kan tuah. Cun kan team bik mi cu Chinmi unity um dingah he tiin kan rak tuan. Tu tiang hi kan tuan ko kan ti khawh tawk in. Si na biahalmi ah khan hei lut sehlaw CNF lei Chinland Council lei hruaitu te hna American an phan ti kan thei i Pu Zing Cung te Dr. Lian Hmung Sakhong NUG Wunji a simi mu le CNF i Foreign Secretary Salai Bawi Lian Mang te an rak phan ti kan theih tikah khan o zeizong a siah upa pawl an phan lio ah khin kanmah Chinmi karlak i na le hmuh theithiam lonak na le hmuh lue hma theithiam lonak ummi kha rem khawh kan zuam lai tiin Pu Zing Cung kan kan chawn. Hi American ram ah hin Chin Brotherhood lei uh, supporter zong tampi an um ve le an nih hi kan auh lai i USCC Chin Coalition kha a lai ah kan um lai i meeting kan tuah piak lai. Khakha bia nan kan ruahnak ah hin bia ruahnak kan ngeih lawng ah Chin uh, theihthiam lonak kha a tlau lai i silung ni nyut i kan ngei lai tiin kan ti. Pu Zing Cung le nih khan ai a ṭha tuk rak ti u an ti caah July thla ni hnih kha Indianapolis ah tong ding in kan ti i ICBC zong nih khi an church kha uh, siang ngai in an kan uh, uh, hlan caah kan lawm ngai. Asinain Chin, uh, Chin Brotherhood lei kha kan hei set tuai i kan atun i hmu phuai nih he ti an hei chawn i a kan ready lo kan tong khawh lo ti kha a si. Ka kan ready rih lo an ti ca khan okay zeizong a si ah uh, Chin Brotherhood supporter lei zong an, an ra khawh lo ahcun kanmah USCC he he zong khi bia ruah ding a si tiin uh, kanmah USCC lei kha kan i auh i uh, khami July thla ni hnih ah khan ICBC ah a suinui puai kan tuahnak kha a si. A si keimah zong ka tel. Tha ngai in kanmah chung ka chim bantukin United States Chin Coalition chungah cun Mindat pastor lei zong an tel, kan palet zong tel mu, khatin palet wa lei zong an rak tel i kha pawl nih khan matu zong kha an um nih khan fiang ngai in an theihthiam lomi kha an an hal kan hal. Cun Chinland Council kan ti lai maw CNF le hruaitu pathum nih zong kha fiang ngai ṭha ngai in an kan let i kan kan lawm ngai. Uh, uh, kan suinui puai kha a awng min tuk tiah ka hmuh. Cun vei vei han bet seh law kei hi ka experience ah Chin 1998 ah khan Canada kan kal i Ottawa ah Chin Forum timi kha kan rak dir. Pu Lian Uk te pawl, Dr. Za Hlei Thang, Dr. Vum Son te pawl he khan khat mah khan chungtel zong ka rak tuan. Khami experience le New Delhi ka um lai ah ka um lio ah khan Chin Amyota Hni Hno Phle Pue Chin Anagat Chinland Constitution yi suai kan ti i tlangkip i Chin mi pawl tonnak kan tuah tawn. Cu lawng si loin Camp Victoria a hlun maw khi ka padi tlang kan ti Mawhre lei ah khin ah ka va kal. Khika khin Chinland Council Chin Amyota Nila khan zong kan va tuah. Tidim lei zong tu ZRA a hruaitu lei zong se an rak tel khami kha kum thong hnih le kum thum kum li kum thong hnih pali hrawng a si. American ka ka kal hlan te ah mah ti kan ton tikah khin ral maw kan ti kha Chinmi pawl hi sabuai par ah kan ṭhu tikah khin lungrualnak khi tampi kan ngah ti khi ka hmuh. Cucaah cun tu July thla ni hnih zong kha eh, thatho ngai in kan rak organize mi kha si. Asinain kan kan beisei bantuk in Chin Brotherhood lei kha an rak tel khawh lo kha cu a poi ngai. Asinain USCC he khami kan khongsong pathum kan i tongnak kha a ṭha ngai tiah ka hmuh ko. Mah kha na biahalmi ka let khawhnak siseh law ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk. Nan ceihmi chung khan herhmi a tawinak in le a fian khawhnak cung bik in caan na lakmi siseh, na kan hrilhfiahmi siseh, mipi nih an rak theih tik zongah a ṭha tuk theih an duh ciomi cu atu lio mi hi si. E, uh, NUG nih hin CC siseh, cun BC siseh, me he recognize a tuah cio mi hna an si tiah ti a si. Mah he piahtana cangmi a karlak ah conflict i ruahthiam lonak, i theihthiam lonak le ti hin si deuh seh law tihin siseh ti i cuhnak tete um pah tikah hin Ma he he ta an pahnih karlak ah hin NG nanmah NUG lei nih cun ta tlangtlak awk an ṭha lo ma timi kha hal kan vun in duh kan i lawm. Mah kong mah konglam he pehtlaih in Chinland Council a si zongah Chin Brotherhood a si zongah kan rak thei lai i ICNCC buainak thu lei zongah siseh khami i ṭaun a ngeimi taktak khi cu NUCC khi a si. Kan nih NUG khi cu NUCC tang i acozah an phuaihmi kha si i acozah khi ṭawhlan i ṭaun ṭhan ding kha si. Parliament thu lei kha si tikah NUCC nih khin a dihka an kaintuaimi an tuahmi ding kha a si i an tuah ko. Cun NUG nih hin cu Chinland Council zong siseh, Chinland Chin Brotherhood zong siseh, mah hi kan cohlang tiin pakhat hmanh kan tuah rih lo. Tuah ding zong a si rih lo. Cucaah cun thukpian cinya chet zeihmanh mah hi kan mah pawl hi kan cohlang mah cu kan cohlang lo tiin NUG nih statement a chuah lo tu tiangin. Asinain NUG nih cun hlan ah sachuk te hna a rak ngeihmi te hna pawl tampi a um. Kum thong hnih le kum 21 April thla ah khan CNF he sachukmi zong a rak um. Cun tu hnu ah khin India lei he pehtlaih in a Chinland cu India lei he nesat a si caah India cozah bawmhnak maw India cozah i understanding ngah khawhnak ding khan NUG nih cun ICNCC a si zongah Chin Brotherhood si zongah CC CNF si zongah tawhlan i caah a ṭhat khawhnak a ṭhathnemnak ding um ding ahcun lettuai in kan ṭuanṭi lai ti khi policy cu kan ngei. Mah policy zulh in cu tu tiang hi cu kan kal ko. Cun NUG nih hin tu Chin phuai hnih bantuk a kuaimi hi a zoh sawsawh ve lo. Tu Nainganraw Tamara, Yayi Tamara, Duwa Lashila te hna, Wunji Chok Mang Wun Khaing Tan te Kuraing an telmi SFCC, State and Federal Consultative Committee khi an dir i khatlam khatlam rualremnak umnak dingah Chin a phuai pahnih pathum kuai loin hmun khat te i rianṭuan tlang khawhnak dingah SFCC nih cu he tiah khin a ṭuan ko. Ka lawm. Siseh, ṭha tuk a fiang tuk. Eh, atu ah hin AA cun rak kaipi cang hna eh. Mepung kan zoh tikah hin Palawa Kanpalet Mindat Matupi ne cu anmah kin khat dih cang eh. A lai in Hakha Thantlang khin van ṭhan le cungah Tidim Falam Tonzang khi a va tang. Eh, atu na chimmi khan AA kha thi min tam ngai zakhat thi an thihnak um 50 an thihnak um zahnih um an thihnak um. E ramchung lei he bia ruah kan ruah mi hna pakhat hnih nih an kan chimnak ah AA he an ralkap hi thong 30 in thong 50 kar hrawng an si lai ti si. Sinain minung pakhat nih ka chimmi cu mah zah hmanh cu va si hna sehlaw hriamtlai taktak cu thong ruk hrawng lawng an si lai tiah ka chimmi zong khan um ve. Mah khat cu a zei paoh va si ko sehlaw atu ah hin tuk dingmi ral pahnih kan ngei cang kan ram ah. Zeicahtiah Kawl cozah ralkap uknak regime of military kan duh lo ruangah anmah kuttang um kan duh lo kan tuk lio ah atu AA an rak lut cang. E Kawl ralkap nih hin siloin a dang nih rak doh hna selaw kan ram ngaingai in kan chut bal lo Kawl nih hin. Sinain atu ah AA an rak luh tikah neme cucaw phun kir ti duh lo phun kan ram kha doh i lak phun khan um cang e. Mah tikah mah he he atu ah hin doh ding cu si ko cang e nangmah nih na hmuh ning a ṭha bak tiah na ruahmi nangmah ralbawi he selaw atu ah hin nangmah commander selaw kha ralkap nih atu he tuk ding si cang ca kan rian kan kuan kan mi nung vialte hin Kawl ralhrang ma kan nam masat hna lai e ti hna selaw nang aho dah na tuk hnga timi kha hal keimah pumpak kan duh ka lawm. Mah cu a har taktakmi si. Kaa let khawh lai maw ti zong khi ka phang deuh. Asinain tu tiang i ka hmuhmi ahcun Kei cu nan nan nih nih cu nan agree lo khawh men mu. AA khi kei cu ral an si ti cun ka chim khawh lo chim ding zong ka si lo mu. Asinain a tuah sualmi an ngei i kan Chin mipi interest he a kaih lomi a si cun kha kha cu an tuah sualmi kha an tuah sual bantukin tawin an lak a hau. AA nih khin mu. Mah cu ka yat ti chet a si. Cun ka zoh i an uh, Buchuk Thun Myat Naing le an AA leader pawl nih Tayawin in interview an tuahmi te hna an statement ah cu a ṭha ngai ko. Uh, zeidah an chim tiah cun Paletwa hi uk dingah kan kan domi a si lo. AA nih cun Kawlram pumpuluk ralhrang pawl luatnak dingah khin kan domi a si caah kan domi a si. Paletwa matu ah an ti. A ṭha tuk ko mah si cun an, an cohlangmi ka, ka, ka cohlang ko maw mah kha a ṭha tuk ko. Asinain mah kha thungai a si lai maw ti cu anmah par ah mu ṭi lai mu. Cun mah bat an bia kha an thlun lai maw an chim bantuk in um lai maw ti kha kan zoh dingmi si ah ka hmu. Cumi an chim an bantuk i an um lo ahcun mah kha a buai tuk lai. Kan tu federal constitution a thar kan ṭialmi ah a um dingmi cu zeidah tiah cun Naingandaw, Pine, leilung vialte khi a pine chung ummi pi nih an ta a si. A chok a cha ana kha khami pine si luhthu ta a si. Cucaah cun Chin pine, a Chin len, Chin pine zong a si. Cucu Chin miphun ta a si mu. Shan ta a si kho lo, Kachin ta a si kho lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Arakan ta a si kho lo. Letmah pakhat hmanh kan sian dingmi khi um lo. Cucaah ka kir ṭhan lai i interview te hna ṭha ngai an chimmi kha okay ralhrang hi leilung tlun ah um Kawlram chungah um hlah seh tiin kan domi a si. Uk kan tum lo an timi kha a hmaan a si cun very welcome a si. Mah kha a si lo ahcun kan ram cu kanmah ta a si. Kan ram uktu cu kanmah si ding kha si. Mah kha kan kalpi a hau lai tiah ka zumh. Cun mah ding ah khan kei cu ka zum dan ah ka zummi um sabuai par i suinui kha hmaisa ah kan tuah a herh tiah ka hmuh. Level khat in ti a sang um lo a niam um lo level khat in kan suinui lai. Mah suinui nak i a ngah lo ahcun a si khawhnak in kan ram cu kan Chinland cu lenmah pakhat hmanh khi miphun dang hnenah pek ding kha a si lo tiah khin ka ruah ko. A si khawhnak in tuah ding a si tiah cun ka hmuh ko. Ka lawm. Siseh, na vun kan leh colh le na ruahnak, na lungthin ummi, na kan biahalnak tlamtling tein na leh kan i lawm i a dang kan vun kal hlan siaherhmi hal hlan te ah khan Pu Ze nih Delhi kan rak umṭi lio ah a ka daw tukmi unau pa fam bantukin umṭimi kan rak si kan har kan fawinak a hrawmmi kan si ti lung a kan ṭhatpi ti lunglawmhnak chan ah Canada dollar in zakhat te uniform cawknak ah amah min ka rak rawn te Pu Ze nih zakhat a rak na rak kan ṭhatpi lawmhnak ca rak kan rawn piakmi zong kha lawmhnak biachim kan van duh. E atu ah hal chap ka vun in duhmi cu mah hi cu pumpak ruahnak si lai. Question timi cu a palh kho lo ti si, a phi lawng ha palh kho ti si. Question kha cu nangmah na ṭhut lio tiah ka vun in hal ko lai. Mah thawngpang kan theih hin khua ka ruahmi cu na pu Lian nih rak chimmi te kha si. Na pu Lian, na ral nih in kulh dih hna seh law zeitindah na ral hi na tuah hna hnga timi kha a hawile han rak hal hna tikah a hawile nih hriamnam zong kan ngeih ti lo, riahcaw zong kan ngeih ti lo ahcun lanhmeuh ding si ko cang i tlaihter hau ko hnga in kan thahnak sa cun ti kha si. Ani kha holh ti lo, yan a holh lo ti tikah Ti sia kan ral hi riahcaw te hna meithal te hna cun ngei lai maw ziankuan te hna ti sia an ngei ko lai tiah ralbawipa nih leh tikah khan ti sungkil cu kan hmioh lai lo. Kan ralkap chung i tu i kong ka thim hna lai i mah cu kan tuk hna lai an riahcaw kan chuh lai a ti ti khan atu kan tonmi hin a lo ngai ma kha. E CB Chin Brotherhood nih AA an i sawm hna hlan ah hin Matupi ah ralkap an um ti nan theih. Cun hriamnam um ti nan theih. Cun cunglei ah rianṭuantu NUG nan si pek. Atu i na vun chimmi kha ka vun i cen kan ruah lo. UNCC na ti ma? NUCC. Mah zong khan an um. Cun cunglei rianṭuantu hi cu biaruahnak, pehtlaihnak, ruahnak a cheuhnak zong khan an va ngei liangluang ko lai e. Zei ruangah dah makha AA hlan bak ah kanmah nih va doh khawh, va chuh khawh, an riahcaw zong hriamnam zong va chuh khawh dih, an minung zong kha dawi khawh a si ko mi kha. Zei ruang dah anmah hi anmah hlan ah tuah loin anmah tuah hnu ah atu hin hnahnok bawiba in kan um timi kha na kan chim khawh cun kan i lawm ko hnga. Um, na, na halnak a ṭha tuk ko. Asinain kei sityi lei hi a tam tuk ka thei lo i ti. Cucaah cun uh, ka let khawh tuk lai lo ka zum na, na, na halmi kha mu. Uh, sityi cu um, sityi a thiam nih khin uh, strategy le tactic te hna ṭha ngai in lehla hnu ah khin tuah ding a si. Tu Chinland Council chung i CNF zong nih khin an upa pawl nih an kan chimmi ahcun siman chet kan nei dih ko an ti. Chinland ah khin sakhan a hme le a ngan 56 a um. Mah khi pakhat hnu pakhat i ting dih kan tum an ti ko. Ka, ka let khan ko. Cun mah kha ting duh hmanh sehlaw sit ha timi cu mah lam i a ṭhihkhaih a tlawmnak ding mipi a ṭhihkhaih lonak ding cun fawite i a kung cia sik a tlawm bik i sakhan ting khawhnak ding kha an tuaktan ko. Mah kha cu sitpingnya a cawnmi taktak mithiam nih cu an chimmi kha an kha a si. Cun mitu na halnak in a chimmi Napoleon Bonaparte kha leilung tlun ahcun raldo thiam bik pathum ah a tel ti si i a hnu bik ah Wellington General Wellington kha England he an i tuk tikah Waterloo ah a va sung i mah lawng kha a sungnak a si. Kha kha anih zong kha raltuk a thiam kha mah kha a tuat hnu ah tuahmi kha si i cun ral domi cu hnalung ta i do ding a si lo, ohnau thluak i do ding timi a si. Chim duhmi cu hnalung ta ti cu kan thinheng tuk kan ṭhuat ko lai zeihmanh ruat loin maw khi sandah i ti kha si. Mah kha si loin thluak in ṭha ngai i khua ruah i do, do ding ti kha si caah tu kha okay mah kha ca saupi ka, ka hei chim i tu uh, AAN ra hlan ah kan do zalong ten chim ko tu zan nang malong ba chim ding kan som mi se zalong ten chim ko tu Paletwa te hna Cindui te hna Matupi te hna AA an ra hlan ah zeicahdah Chinland Council an do lo timi kha cu thukpi cu ka thei lo i mah vialte an tuaktan hnu ah an thiam ngai in pakhat hnu pakhat kha mitu ka chim cang sakhan 56 um a dihlak lak ding policy an chiah cangmi a si mu kha kha pakhat hnu pakhat lak ding cu an agenda um dih ti kha cu a fiang ko mu khami hlan ah khan a dangdang nih khan miphun dang hawi hna an va halmi kha mu tu cu mah tiang i tu hi kan donak kan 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 buainak kha a si mu um, kan raltuk thiam ngaingai mi Lieutenant Colonel tiang i thinak kan tonmi te hna kha cu uh, sungshungnak pakhat a si a si lo dingmi kha a rak simi kha A thawkka lam ah ka chim cang. Kanmah Chinmi ca si loin kan Chin ram chungah phundang mi, phundang ralkap an rak lut caah piatana kha si. Khami kha aho nih dah a va sawm, aho nih dah a va ti ti kha cu khami a, a, a tuahtu pawl nih an thei ko lai mu. Mah kha thil ṭha si lo. Tu ah hin caan a tlai tuk rih lo. Ṭha ngai i khua khan in Chin Amyota chitsik in kan ram caah a ṭha bik dingmi hi cabuai par ah ruat tlang in a herh ahcun mah le mah kha ṭhum awk niamtir in khakha kan kalpi a hau. Mah ti kan kal lo ahcun mitu ah mi pung ah na zoh kha a fiang ko mu. Tawngpai chin tawng dihlak cu kan sung deuh cang cu si ko hi mu. Khakha thin na um tuk mi si mah kha ka ruah ning cu a si ko. A poi taktak a si. Ti kha siseh law na biahalmi ka let khawh maw ka thei lo i ka chim bantukin sit yi lam a sit caah khan maw ṭha ngai cun ka let khawh lai lo ka lawm. Siseh siseh na bialeh ngaih a nuam. Bochan awk tlak taktak na si. Cun Laimi tam deuh hi nangmah bantuk upa mifim tiah kan ruahmi hna hi caan an ngeih lo zong si lai. Mah cucun hi bantuk ṭukṭuk hi bia va chim cu tiah an i nautat zong si lai. Minung cu zeiruang dah caan pek khawh lo timi cu vun chim ahcun chim ding khi tampi hnga e. Mirang nih an timi cu ka busy tuk ti lamang mi hna caan an ngei bik si ti khi si Mirang phungthluk ummi cu. Zeikhom si zongah nang cu upa pakhat zong na si cang. Cun a herhmi tuah ding tampi lakah kan in sawm leh cangka tein vun kan cohlan colh e tuzan caan zongah na caan sunglawi na kan pekmi cung hrimhrim hin kan i lawm tuk. Na mithmai siseh, bia na kan daihnak seh, uahnak zong pakhat hmanh um lo, miphun thleidannak zong pakhat hmanh um lo timi kha kan hmuh tikah khan kan i lawm. Kan atu kha a dang kan vun kal hlan te ah khan Beute nih thong nga Hakha CDF ca tiah nan rak hlutmi kha tlamtling tein kan rak hmuh timi zong kha update kan vun tuah chih lawlaw e. Keimah lawng te hal cu hika hin caan sau tuk kan lak sual lai caah hal dingmi kha tam ngai vun ngei rih na te khan caan um sila vun hal ṭhan te lai e. Na kan leh ciami cung khan keimah pumpak hrim ka lawm tuk timi zong kha chim ka vun duh e. Atu cu hika hin kan host tuzan kan host simi Pu Thawng sin lei ah ka vun kal ṭhan lai e. Mawi pa ma pek lai hla ma sakter hna lai zeidah tuah lai timi cu amah nawl si lai tu cu kha Pu Thawng caan ka vun na sinah caan ka vun in chanh ṭhan tampi ka lawm. Seh siseh kan i lawm. Nan biahalnak le nan biaruahnak ngaih nuam i ṭha tuk. Cuti siah cun chikkhat te hla fungkhat te kan vun ngai ṭhan lai i ka hin vai ah Remy sinin khan hla fungkhat kan vun ngai lai i Cuti cun Pu Kep lei kha rak ready te law biahal ding na ngeihmi um sia cun nangmah caan si lai i cuti khan nangmah nih caan na vun lak te lai. Cun karlak te ah vai ah ka hin atu beute nih thong nga nan rak rawnmi kan hmuh tikah vun chim cang. Cun Pu Jesse zong ah tuzan ah kan zohtu vialte zong hika hmun ah kan vai ah Hakha CDF uniform, Hakha CDF ralkap thar uniform zalhnak ding caah khan kan tlang zong kan au i tu hi tu zan hi zarh a donghnak zarh donghnak si cang i i hmai zarh lei khan cun hi uniform ca tlang au hi um ti lai lo i mah ca cun hika hmun ah tuzan rak zohmi vialte nan kut rak samh cio timi te kha hika hmun ah vun nolh ṭhan kan duhmi si i CDF hi cu nan theih hna bantukin nan pekchanhmi te bak khan a cawlmi an si. Hika hmun i nan rak thawhmi te khan an ei, nan rak thawhmi khin hriam na kuan zong nih zalh, nan rak thawhmi hi uniform te nih zal kha ti khan a cawlmi si caah khan si poah nan kut kha rak samh cio hrim u timi te zong kha hika hmun a vun chim ṭhan ka duhmi cu si. Cuti si ahcun tu cu Remy sinah caan vun pe ta rih usila. Ka lawm. Atu hi ka dam pah lo i mah ka ruah zia zong ka rak thiam piak u timi ka chim duh. Phuan lomi bia timi rak sa lam. Kiangkap thawngpang ani a da. Dawt na liam siarem ta ko lai mu, kei lawng kal ta kei lawng an muam ko mu. Ka nunnak ka caan ka sining le ka zeizong te kan pek ti hnu ah ka thinlung na khuai tuar thiam har ko na phuan lo thli tein kan ngai ka tuar ka lungsak lai. ka vawlei a mui phun lo thli te cun kan siang kho lo kan duhdawtnak na lungtlin lo caan si ṭheo lai mu ka dawt ka ngaithiam. Nun khua a har kei lawng hin cun kiangkap thawngpang ani a dai. Dawt na liam siarem ta ko lai maw kei lawng kal tak hi lung a nuam ko maw Kan nunnak ka caan ka sining le ka zeizong te kan pek ti hnu ah ka thinlung na khuai tuar thiam har ko nain phun lo thli tein kan ngai ka dawt ka lungsak lai ka ti caan ah kan ngeinak mitthli a luang tawn tian zai na rel nih ka vawlei a mui phun lo thli te cun kan siang kho lo kan duhdawtnak na lungpin lo caan si ṭheo lai mu ka dawt ka ngaithiam Kan nunnak ka caan ka sining le ka zeizong te kan pek dih hnu Ka thinlung na khuai tuar thiam har ko na phun lo thli tein kan ngai ka dawt Ka lungsak lai ka ti caan ah kan ngeinak mitthli luang tawn Tian zai na rel i ka vawlei a mui phun lo thli te cun kan siang kho lo kan duhdawtnak na lungtlin lo caan si ṭheo lai mu ka dawt ka ngaithiam Kan duhdawtnak na lungtlin lo caan si ṭheo lai mu ka ngaithiam. Thank you. Siseh, ṭha tuk, ṭha tuk, Remy na cungah tampi kan i lawm. Cuti sia cun Pu Kep sinah caan kan vun kal ta lai i Pu Kep nangmah caan siseh law vai ah biahal ding ṭha bik na ngeihmi nangmah nih na caan vun hmang ve law cu dih cun caan dang kha kan vun pe ṭhan te lai. Teh, tuzan caan ah a kan zohmi vialte le hika i rak ṭhumi kan pa Rodinga siseh, kan farle sinaseh, ka hin kan hawt Henry le Abawi nan cungah hmasa bik ah lawmhnak chim ka duh. Kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh. E, hi bantuk ṭhut hi a ṭhatnak bik te le a kan ngaimi zong nih rak ngaichih ve u ti ka duh bikmi cu mifim sin i um hin cun fimnak he cu aa chap deuh ko lai ti hi keimah nih ka zumh. E, kanmah bantuk sin pawl le mihrut sin pawl i um hi cu hruhnak he a karh deuh ko lai ti hi ka ruah. Cun ka zumh fawn. Cucaah cun mifim bia ngaih le mifim sin ṭhut le to hi cu daithlang hna hlah usih ti hi hika hmun zong hin vun in sawm chek ka duhmi si. Hi tuzan caan ah vun ruat u law ka hin kan pa Dr. Rodinga nih a chimmi vialte hi kanmah nih cun zeitin hmanh in kan theih ding si lo. Asinain ka hin a fimnak, a tuahsernak, a ṭuanmi rian vialte a kan chimhmi hi kan caah hin a hlawk taktak ti kha vun chim ka duhmi si. I biahalnak lei ah vun kal ka duhmi cu a piat nawn in kei cu ka vun hal ko lai i cun a leh awk ṭhami zong khi a piat nawn khin vun ka let ko law zei kan ti lai nangmah na ruahnak si ko na ka lehmi kha. mi nih khin va ruat hna seh ti zong khi ka duh lemmi zong khi si tuk lo natein keimah ka ruahnak a ummi ka lung i ummi kha kan hal lai i zeitindah na ruah ve timi kha mah te kha na vun ka leh lai ti hi chim ka duh. A pakhatnak ah ka lungfak taktakmi cu zeidah si ti ahcun Henry zong nih tampi a vun in hal cang i zeidah si ti ahcun Laimi le Laimi kan i thah, kan i nawnmi, kan i tukmi hi ka lungfak tuk i keimah celh in ka celh lo. Hi tluk kan ngei lo, kan har le kan fiat bu in thi dek in kan i zuam i Kawlram cozah pi dohnak ah heh tiah kan ṭan cuahmah lio ah kanmah le kanmah kahnak, thihnak, lohnak fak tuk in kan vun tuar, kan vun ton tikah hin ka lungfak tuk i hi kong he pehtlai in biahal kan duhmi cu Henry zong nih vun in hal dih cang i na vun chim chep lai ti ka duhmi te cu zei si ti ahcun hihi kahdohnak he kan Chinram ah hin tampi voi nan um. Chinland Council zong cu an um. Cun kan pa le CNF lei zong an um. Cun NUG lei zong nan um. Cun ka hin NUCC lei zong cu an um. I hi nih hin tlingtleng tiah tlang vun tlak khawh hi a si lo maw timi hi kei ka lungput bik si. Nihin ah kan pa Van Lian pa nih CBC USA pumhnak e thawngṭha chimmi pakhat ah a chimmi cu zeidah ka lung ah a fak tuk ti ahcun kan hnulei zan zong ah khan tlawmpal te ka chim natein kei cu a fiang hmang tuk khin ka vun chim lo i an theithiam hnga dik maw? Hi bantuk hi aho zei zei ruangah cun dah upa le hi bantuk in a phunphun i uknak le i veinak cu kan ser i mi zei nih dah hi hi thil hi a tolrel lai timi hi ka biahalnak si ka chim cangmi si. Cucaah cun tuzan zongah vun in hal ka duhmi te cu hi nih ma hi hi pawl hi zei nih dah tlingtleng tiah tolrel selaw a that bik lai timi te hi nangmah na lungput mi te kha vun in hal ka duhmi te si. Mah te ka pakhat vun ka let law na vun ka leh dih in pakhat te ka vun in hal ṭhan te lai. Ka lawm tampi. Aw ka lawm ve, ka lawm, ka lawm tuk. Bia halnak ṭha tak a si. Si kan Laimi lungrualnak kan ngei lo caah Kawl holh hei hmang sehlaw na le hmuh lue hmanak caah kan Chinmi ralṭha ralkap ṭha ṭha mipi caah ralkap ṭha ṭha kanmah Chinmi le Chinmi kut i kan thimi hi si na chim bantuk cu ka si ve. Lungthin an fak tuk ko. A poi taktakmi a si. Zeitindah mah hi um ti lo ding in kan tuah lai timi cu kan dihlak in kan kan dihlak in ka chim bantukin myu chit sik he mu a sawsawh in cu ngah lo Chin mipi zawnruahnak Chin tamyu talung zawnruahnak i kan ruah a hau tiah ka hmuh. Mah pengtlang asiloah mah a phueh si hming ṭhatnak mu an nih nih khami miu an ting kan nih nih hi pawl hi bom kan hal lai kan ting ve lai ti bantuk sawsawh in cu kan kal ahcun mah bantuk hi a um a um chinchin lai ti hi ka hmuhmi si caah ṭha ngai i ruahnak kan ngeihmi cu kan kan ngeih a hau lai tiah ka hmuh. A si Reverend Dr. Stephen Hrek Kio Van Lian pa konglam na chim tikah CBC USA i tuchun a chim nan timi cu ka rak ngai lo i ka thei lo i asinain ka chim khawhmi pakhat cu kan pa Van Lian pa khi lung lungthin a ṭha ngaimi lungthiangmi a si i tu khi amah kum kum 90 a si cang i kum 90 a si nain kanmah sinah hitin a u sawng hmuh pek in mu USCC zong cu amah nih a herh tuk ma hi kan dirh lai ti i kan rak dirhmi kha a si i zeikim amah nih a a ka fialmi cu ka ṭuan dih ko mu. Cun pakhat ah ka duhnak cu anih khi kanmah lei nih a ka pa mah bantuk khi a si e tiah cun ṭha ngai i a cohlangmi khi a si. Asinain ka chim bantukin kum 90 a si ve cang. Cun political background a ngei lo mu. Khrihfa pastor a si mu. Bible lettu a si caah khin amah nih lungthiang ngai a ngeihmi cu kan Chinmi rualremnak um seh ti kha a si caah le a kum a upa deuh cang tikah khin a pawngkap i thu ṭha rak chimmi kha cu a ṭhatpi ko lai i thu a si lo deuh an rak chimmi te hna zong mah payoga te hna khi a tel lai maw tiah cun ka zum ko i amah lungthin ngaingai ka hmuh ning ahcun zeizong nainganyi khi ngei lo in Chinmi kan tuarnak khi a lung a fak ve tuk i khati kalmi khan a si dih tiah ka hmuh. Cucaah cun kha bantuk CC ṭan tuk Chin Chin Brotherhood ṭan tuk in a um lai ti cu lungwah ka zum lo mi si. Mah kha cu amah khi ka zum tuk ko. Tu chun i bia chim a phung chim vialte cu zeitindah chim ti cu ka thei lo nain mu kha kha a chi khan i amah khan i ka chim ve khawhmi si seh law ti. Cun keimah na ka hal i a si. Chin Brotherhood cu muitu ah khan ka chim cang i Chinland Council khi an dir i ana an ngah an duh tuk. CNF kha 27 an lak i an ti i 27% te hna an ti 27% cu a si lo mu. Chinland Council kha phuai si pung tha ten ka rel ko 150 hrawng an si i 150 ah seat 27 cu 18 point something kha a si mu. Mah zong cu a hlan ah an chim ning ka theih ahcun MP pawl nih khin kanmah ramleng i a tlanmi MP pawl hi Chin MP hi 27 kan si i kan dihlak in dothlennak i MP tlan pawl mu. Cucaah nan nih zong khi 27 lak ve ko an ti caah a rak um sawsawhmi si ko an ti i a si ko tiah ka zum ko maw mah kha a si i zeizong a si ah khati khan zoh lo in tu interim kan ti lengmang kha yayi kala kan Chinmi nih cun kanmah nih ni win san lio mah sala san lio tu tiang in kanmah nih kan sermi ngaingai zeihmanh khi acozah kan ngei bal lo. Tu hi kan thokka a si mu. Kan thokka ah khin Chinland Council, Chinland Asuya cu Kawl holh in kan ti lai kan ti ahcun Santawawa in a ṭha bikmi kan kawl lio a si tikah perfect a si lai lo. I kha khi cun constitution zong a si zongah ram pakhat i acozah pakhat khi zakhat ah zakhat Me ngah i acozah dirmi kha um bal lo. Tu America na kan um i Trump le Biden maw a American yui ko puai zong hi me kha zakhat ah 52 53 hrawng in tamara an tuan ve ko mu. Cun katu dothlennak lio ah khin Chinmi zakhat le zakhat nih a let khan khawhmi cu a har lai. Lutlatmi zong kan si hrih lo mu. Cucaah cun ka chim duhmi cu Chin Brotherhood i ke Chinland Council duh lomi zong nih khin ṭha te kan ruat an ruat ahcun khi khi dothlennak pakhat bungyantu pakhat kan do lio ah mah hi cu letkhan khawh ding a si ko rua lo maw ti khi ka ruatnak a si. Okay, na na biahalnak a hnu bik ah CB hi hitin an kal ahcun zeitindah na tuah lai timi kha keimah khi a thu ngeitu siseh law cu Chin Brotherhood zong cu a pakhatnak ahcun Si Yung Yin ka tuah ko lai. Si Yung Yin tha ngai in ra u mitu ka chim cang kha kei ka principle cu Chinmi cu a nai kan um lo i cabuai par i kan to lo ahcun he pakhat le pakhat huatnak khi um kan hla ahcun kan nai taktak ahcun 2013 ah khan ramleng ah kum 18 kum 18 ka um hnu ah Hakha i Chin Chin Amyota ni la khan kha Kawlram ah ka va kal ṭhan. Hakha Chin Chin Amyota ni la khan ka va tel. America nin ka va tlung ka va lawi i khaka zong kha ni thum hrawng kan tuah i nikhat ni hni cu i elnak tampi um an i thum ni li nak ah cun kha tabo tha thok pian ci nya chet zong kha tha ngai in tlamtling ngai kan kan tial khawh ko kha mu. Kha kha a sit caah khan number ti Chin Brotherhood Khuang Song pawl he bia ruahnak herh sabuai par ah ni khat maw ni hnih ni thum ni li khatin a ci le sui nui ding a si. Pakhatnak. Pahnihnak ah kha bantuk i siyung tuah khawh a si lo ahcun okay kan i kan i fon khawh lo phuai khat ah kan um khawh lo a si ahcun tura tura tuai lo matura khuai lo ti khi Kawl holh a um. Kan tumtahmi Min Aung Hlaing donak khi cu kan ni bang kan do lai. Common common minimum program timi mu kan common kha kan kal lai i adang kan i bang lonak kha cu kan hnai hnok lai lo i kan kal lai mu. Khati khan peaceful coexistence ti bantuk khin kan kal khawh tuk lai tiah ka zum. Pakhat le pakhat do loin. Cun kan karlak buainak ruangah phundang ralkap va sawm loin mu. Khati khan ṭha ngai in kan kal khawh lai ti kha kei cu ka principle a si. Cucaah ka bia ka tawiter lai i kha bantuk kan Chinmi karlak i lungrual khawh lonak kha suinui ding, suinui ding, suinui ding. Suinui i kan i fon khawh lo ahcun okay, himi kan tumtahmi a bangmi hi kan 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 ṭuan tlang lai. A bang lo deuhmi hi nangmah nih khat lei keimah nih khat lei maw khatin kan kal lai ti bantuk hin ral si loin ral i tuah loin kan kal lai ti kha mutual understanding kan ngeih khi a biapi tuk lai tiah ka ruah ko. Ral hrimhrim kan Chinmi hi cu i, i tuah hlah seh ti khi ka duhmi a si. Cun a biapi tukmi kan Chin ayi kha kan Chinmi nih phisin kan tum lai. Kawl zong kan au hau lo, Kachin zong kan au hau lo, Yakhain zong kan au hau lo ti kha kei cu ka principle a si ko. Ka lawm. Siseh, ka lawm tuk eh a tlamtling. Eh a pahnihnak ah vun in hal chep ka duhmi cu Chin Brotherhood nih AA an i sawmmi hi zei ruang bik ah dah an i sawm lai timi hi nangmah le na ruahnak te. Oh, zeitin a hmailei kha tlawmpal ka rak thei kho lo deuh i. Oh. Sorry. Atu AA an i sawmmi hi zei ruang ah dah an i sawm bik lai tiah nangmah nih na ruahmi te mah te kha a ka vun in hal chep. Cun keimah nih ka ruahmi pakhat na te ka vun chim chap lai na ruat ve ma ruat ve lo dik. Kei ka kal ning ah hin atu ah Matupi an do, Palewa an do, AA nih Matupi zong Chin Brotherhood a dangdang he zong an i bawm i an do. I zei ruang ah dah kannih hi mah karlak hin a dangdang hi kan rak do ve ko lo ti hi kei ka ruat. Anmah kaa thengtheng khin zei ruang ah dah kan va kal ti hi kei ka lung khi a um ngaimi si. E makha Kawl ralkap do ah khan an va kal ve ko tikah kannih hi ya kanmah tein Halkha hei ti bantuk ma cun Falam zong cu ralkap cun tampi ya Falam zong cu kan rak do ve ko lo. Mah kar khan anmah nih khatalei in an rak lak ve thluahmah lai kan lak ve thluahmah lai i pei ral ral teinak cu a si ko lai cu timi khi ka ruat. Cun asiloah a si ta Kawlram ah NUG nih ral a tuk i Yakhai vei ke ka dangdang nih anmah le an umnak cio in he tiah ral kha an rak tuk cio ko ṭung timi khi kei ka lungput a si i mah te kha tah zeitindah na ruah ti kha nang nih na ruah ning te mah pahnih te kha kei ka donghnak ah ka vun in halmi si selaw ka lawm tuk eh. Okay, ka lawm. Ka hal na ka halmi kha ka let lai i nan agree maw cu ka thei lo i pakhat dawp kan ngeihmi cu Yakhain AA pawl mu Yakhain ti cu ṭha lai lo AA kha ṭha deuh lai AA pawl khi kan va sawm hlan in an va sawm hlan in rat an duh tuk ti khi cu a fiang ko tiah ka hmuh. E, sawm lo in zong khen ra ko. Paletwa kha mu tu Matupi cu an sawm kan ti. Paletwa kha ahohmanh nih an sawm hlei lo cu mu. Paletwa khan rak do ko. Cucaah anmah nih hidden agenda an ngeihmi te kha a kong a ṭhen rak phawt tiah ka hmuh. Cun AA lam nih cu tu i Tawngpaing Chin Tawng khi Mahabyuha a ṭih kha a chiah ngaimi a si. Paletwa te hna, Matupi te hna khi anmah kuttang ah an chiah tikah lawng khi India lei ah ṭha ngai in an kal khawh. India lei in datsi te hna mu, diesel si te hna ṭha ngai in an lak khawh. Cu hlei ah Mindat, Matupi, Paletwa in kha Kawlram chung khi mi pianh khi lampi a si. Mah ca khin anmah caah cun khikhi a biapi tukmi Mahabyuha strategic point pakhat kha a si. Cucaah cun Paletwa zong kha ahohmanh sawm lo an rak do ko kha mu. Khami kha a si lio ah kanmah nih kanmah chungah rualremnak lungrualnak a um lo caah an va sawm a si ahcun zamrang tuk in an ra ko lai, an ra ko hi mu. Cucu a si tiah ka hmuh. Cun mah le mah ṭhawngtir kha piah duhnak a um deuh maw ti zong khi ka ka ruah tawn. Tu kan nau kan kanmah eh, khi defense secretary cu Puite a si mu kan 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 nau a si i Puite sin nih ka ka theihmi cu tu Matupi kahdohnak ah khin PDF Zoland lam kha ralkap 12 13 lawng an tel a ti. Cun CNDF kha 16 hrawng maw 20 an 20 zong khi an, an tel lo a ti mu. Hi tlawmpal te an si. Yakhain Arakan Army kha AA kha thong thong khat hnak i tam an si. Kha kha a mi khan tet tete kha ti kha tuahmi an si ti kha a fiang. Cun Cindui taihpuai zong kha thlanga hrawng a rau i Arakan Army 56 hrawng an thi mu. Mah zong kha kanmah lei Chin ralkap cu Chin Brotherhood lei cu tam kha an kal khawh lo, um zong an um lai lo ti kha ka zumhmi a si. Cucaah cun ahau nih hman sawm loin zong an ra ko. Cun Paletwa cu an ra ko. Cu ama Cindui te hna, Matupi te hna cu khi kanmah aa ne chet khi an thei tuk cang i kan kan tlawmpal te kan sawm tikah khin an ra ko tiah ka ka hmuh ko. Anmah cu miat tampi an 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 ngahnak dingah. Te cun na halnak pahnih kha NUG nih khin mah tiang tiang khi influence a ngei khawh lo mu. Nan thei ko lai Myaopai Mahamei MNDAA TNLA te hna pawl an ral an tuk. China nih khin Haigen tapo tu ni chet ti hram hram in an tuah tikah khan an kap than lo tu an kap than ti bantuk kha a si i NUG he cu ṭha ngai in mahamik cu a si ko. Sinan NUG kuttang um an si lo an ni. Cun AA zong cu a si. Maw NUG kuttang ah an um lo i mahamik cu an si ko. Mah ca khan NA, NUG nih khin tu buainak vialte khi rem khawhnak nawl maw khakha direct in a ngei lonak a si tiah ka hmu ko. Ka lawm. Siseh mati sia cun tuzan ah nan biahalnak ṭha i vei ah tlamtling ngai i pakhat te vei ah hlasaknak te kan vun ngai ta lai i cu di cun vei ah kan vun peh ṭhan te lai i kan caan zong a vun kal pah i farfar khal sak la hla a vun kan sak piak ta lai cu di cun kan biahalnak pakhat hnih te donghnak lei ah khan kan vun hal ṭhan lai i atu zan ah kan zohmi vialte kut a rak samhmi zong kha nan cungah tampi kan i lawm. Nan kut vun samh cio rih caan zeimawzat te kan ngeihmi chungah tu cu ya vai kan farfar sing hla kan vun ngai ta lai i cu dih cun kan caan kha kan vun pe ṭhan hna lai. U Thawng ka lawm tuk. Atu ka sak hnga dingmi hla hi Cung Thawng nih a sakmi Par ṭhan rih ko lo kan siang lo timi hla si lai. Sorry. Sefar ṭha tuk ṭha tuk kan i lawm. Ah cuti sia cun vai ah pakhat te donghnak lei bantuk ah biahal vai ah ka vun duh ve ṭhan rih mi pakhat cu atu i AA i AA le atu i TNLA hei ti bantuk amah le Mahamai a simi Three Brother anmah pathum hi atu lio Burma ram i doh dohthlennak hriam dohthlennak ah hin cun hmaisuang ngaimi an si ti kha cu kan zapi theih si vawleipi media le Kawlram chung i media kip zong nih khan ṭialmi an si. I hihi kong he pehtlai hin hmai le atu i AA AA i kan ram chung i a vun cawlmi kan ram chung i atu bantuk i khua a sakmi le a cawlcanghnak hi amah nih a chim tawn a rak chimmi pakhat ka rak ngaihmi cu kan ral Min Aung Hlaing tei khawhnak ding ca kha a biapi tein aa hmuitinh ve ko ti kha cu a rak chim lengmang mi cu si. Asinain atu bantukin kahdohnak tiang kan phanh le atu bantuk dirhmun kan phanh zong ah hin zeitindah cabawi kan i ton lai i zeitindah hihi kan common enemy chungah kar kan hlan lai ti bantuk biaruahnak um theng loin a kalpi chih ko tikah hin atu Mandalay ramri tiang na TNL hna zong TNLA hna zong an phan ti bantuk hna si tikah vaya nai ti RFA ka ngaihmi pakhat amin cu ka vun i cinken lo i hmailei ah kan Burma rampi chungah hin Pidun sit bantuk si lo le ram ram hnih ah aa ṭhen cheu kho ti bantuk hna zong kha an hei tongtetmi pakhat kha ka ngai i hi kong he pehtlai hin AA i atu lio kan Chin ram i thil a cangmi hi Burma rampi i a cang te hnga dingmi imik pakhat tak khin a si kho maw ti khi ruah ding a biapi ngai. A ruang cu atu ah Ukraine vai Russia te hna nih atu Crimea lak ning Ukraine ram chung i a lak ning khi UNP zong a cawl kho hlei lo. Europe zong nih an bawmh America zong nih a bawmh len ko nain nihin ni tiang kha kha thil kha a kalmi a si tikah hin kha bantuk hna bantukin atu ah Burma ram pawl yakhai anmah Three Brother pawl nih hin la thluahmah seh law hmailei ah atu bantukin ram pine pakhat le pakhat kar ah thil hna hi zeidah va cang kho te hnga maw ti bantuk khi atu lio i kan Chin ram i a cangmi hi hmailei kan cang te sual hnga maw ti bantuk imik pakhat a si tikah hin cucu tah zeitindah hihi AA i a kal a dirhmun hi tah a issue hi national level ah a vung phan ngai rua te ka ruah. I hi kong he pehtlai in ta nangmah pumpak in na hmuh ning a si zongah NUG lei nih ta zeitin dah hihi handle ah a ṭha lai zeiti kan kal hin dah ṭha lai bik lai ti bantuk hna in prepare nak ti bantuk biaruah ṭinak ti bantuk hna khi timhtuahnak a um maw timi te kha vun hal ta ka duh ko. Oh, ka lawm. Northern Three Brother Alliance an ti lai mu AA, TNLA le MDNAA khi a si alliance ṭhawng ngai an si. AA zong cu KIA sinah khi mi ram lei ah Northern Shan Myauk kan ti lai cu ah khin a rak dirmi a rak thokmi an si caah khin hika unau pathum ah an tel khawhmi kha a si. Annih khi MNDAA kan zoh tikah annih khi Kokang phun deuh an si i TNLA cu annih cu Ta'ang an ti aw i Ta'ang cu ka hlan ahcun Palawng kan rak timi kha si. Tu cu Palawng timi kha an duh ti lo i Ta'ang rak ka ti u an ti an hmin zong cu TNLA an timi kha a si i annih khi an ram an an ram claim mi kha federal ngahnak ding ah an tuahmi a si i an ṭaya tuk ko ka ti. Cu bantukin Yakhain zong cu ka zoh tikah AA si loin Yakhain khi tahrawng khunia siseh chau hrawng ah khan Kawl bayin Buro Mong Waing nih khin a va ting i mah hnu lawng ah Kawlram chung i rak lutmi an si i annih khi hlan ah Yakhain rampi a rak ummi an si. Cun Mirang nih khin 1824 ah First Anglo-Burmese War ah an rak ukmi mu. Cun independent tang ah Kawlram chungah 1948 ah khin a rak lut ṭhanmi an si tikah chim duhmi cu lutlat mi Kokang zong siseh, Ta'ang zong siseh, AA zong a dang Kachin, Karen zong khi kanmah Chinmi zong si in independent country kha kan si ko i Panglong Panglong Agreement lawng ah khan Union of Burma khan co-founder sinak in kan rak lutmi a si. Kawl nih an kan tei caah Kawl nih ral tuk in an kan tei caah Union of Burma kan lutmi a si lo. Tan tu ni hmiahnak ding i pin lungsa chuk tha ngai an tuah ruang ah khin Union of Burma kha kan rak dirmi dinmi a si. Union of Burma kha Pinlungsa chuk bantukin an cohlang ti lo i ana shin sanit in a si ca tu tiang kan tuarnak khi si ti kha a sau deuh in ka hei chim lai i zeizong a si ah number one ah Kokang MNDAA zong a si ah TNLA zong a si ah Yakhain Arakan Army zong a si ah anmah an pipu ram kha anmah nih an rak tingmi maw anmah nih an claim mi kha a taya tuk ka ti ko. Mah pawl kha fon in Pinlungsa chuk i a um bantukin federal rampi kan kal lai ti hi cu kei cu kei ka khan yu chet a si. Asinain cumi lawng si loin atu bantukin Arakan Army nih Chin ram a rak lak mu mi tu ah ka chim cang kha i anmah an chim bantukin Min Aung Hlaing donak lawng kha si cun let khan ding a si ko. Asinain uknak an lak ding si cun lungwa let khan theih khawh ding a si lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Northern Brotherhood pawl kha tu na chimmi kha a hmaan. Tu Mandalay pawng i Madaya myu ne tiang an phan cang mu. Mukuk Padamia ram zong khi tampi an ting cang tu khi Lashu zong khi a si miau taing sit thana chuk thana chuk umnak si an ting deng mang ti zong khi kan thei i kha kha anmah Min Aung Hlaing kei cu tha ngai in ka rak rel ko about 1027 maw ta sen se khun ni tawhlan yi an rak thok anmah pathum nih an thok lai a chet number paruknak ah Ṭha ngai an ṭialmi cu kanmah kan ram lawng luatnak si loin Kawlram Myanmar naingan ah ana sit ana shin sanit phetting yi tiangin kan kal lai an ti ṭha ka ti tuk ko. Kha khami ca an rak do tiah ka hmuh ko. Cun mah mah hnu ah khan Min Aung Hlaing piuk hnu ah khan ram anmah ram tete kanmah ram tete ya ta ṭhimnak ah AA zong cu Paletwa in kir ṭhan in mu khatin Min Aung Hlaing a piuk hnu ah anmah Yakhain ram kha anmah in federal bantuk in an kalpi ding kha anmah right a si kha kha mah tiang kha ka cohlang i cumi si lo in mitu na chimmi buainak a um lai maw ti zong kha cu ṭihnung um ve anmah ram si lo a dang Shanpi Shanpi ne khi kan zum hnak in a buai ngaimi a si. Tu khi anmah le anmah zong an i kap an i that nemi anyin puam hui kho maw tampi a um khat lei ah wa a um pa u a rak um pa u le Shan zong khi an i that mu khati bantuk a um tikah khi khi ningchan nga i phisin a si lo ahcun kan buai tuk lai ṭihnung um tuk lai timi kha cu ka hmuh ve mi a si. Ṭihnung zong kha ṭihnung um ko. Asinain kei cu zum tukmi pakhat yungci chet pakhat ka ngeihmi cu mah vialte kan Kawlram kan buainak hi federal um lo democracy um lo caah pakhat le pakhat kan rak theihthiam lonak kha si. Federal democracy ngaingai tu mipi nih kan duh tha saduhthahmi constitution tha ngai kan tial hnu i federal mipi thimmi acozah um ahcun mah vialte khi nyingchan ngai in kan phisin ko lai kan phisin khawh lai ti kha ka zumnak a si. National issue zong cu a si i asinain kan tumtahmi kan dih ahcun awngmin hmuh kan ngah tikah cun ṭha ngai in kan tuah khawh lai. Buainak ka chim duhmi cu buainak tampi cu a chuak ding ka zum bak lo mu. Lack of federal, lack of democracy si ca kan buai hrih ko tiah ka hmuh ko. Ka lawm. Siseh, siseh ṭha tuk. I vei kha uh vei kha atu i AA i atu federal democracy kan kal lai tiah khatlei kam in atu NUG nih nan vun kan hruaimi nan vun kan kalpi mi si ani kha confederation in ka kal lai ti bantuk kha kalpi mi a si tikah mah kong he pehtlai khan ta zeiti tel in anmah confederation a kalmi hi wa le te hna atu i Sian ram chung i anmah le wa a ti bantuk hna an si lai tikah hin atu le amah kha ka vun hal duh bik mi cu a ṭhawng ngaimi dirhmun a vung diar cang tikah national level ah khan mah kha atu ah aa lo lomi policy pahnih kha a vung lut phundang chim ahcun atu kan ren te Chin hei tu bantuk Kachin te nih cun kan cohlan mi cu federal democracy kan cohlan mi si. Cun Burma tu i dothlennak a tuahmi mino CDF, PDF pawl vialte zong nih hin federal democracy hi an cohlan mi si rua ti ka ruah. Annih i atu i WA le AA te hna hi annih confederation i an kal tikah hihi ka zawn hi atu ah ṭhawng ngaimi dirhmun i an vun dir tikah khan zeiti zawn khin dah kan va ton khawh ting ha khat lei kam in Taluk zong nih cun atu bantuk ah hijack zei na vun ti cu ma i khan a vun kalpi pah hna ti bantuk hna a si tikah khan zeiti zawn hrawng hrang te khin ta mu a ya in i ton pah nak hei ti bantuk i suinui nak hei ti bantuk hna khi a um kho hnga maw i khakha national vai issue ngai ah a vung cang te hnga ti cu ka vun chim duh mi cu si ko zeiti phun in dah kan tuah ṭha bik hnga timi te kha ka vun hal duh bik mi cu si. Federal timi khi a tawi zong i chim ahcun central government le local government pine taing kan ti zongah mah i power sharing khi a si timi kha si. Cucu a tawi zong i chimmi kha si i federal a herh lomi ram tampi um. Tahthimnak ah Southern Southern Ireland maw te hna Korea te hna an nih khi miphun pakhat lawng an um. Biaknak zong ah khin an buai lo. Ireland zong cu 95% kha Roman Catholic an si mu. Kha ca an nih cu federal an herh lo. Sinain India bantuk, American bantuk history ah tampi rak ummi tu kanmah Union of Burma bantuk khi federal cu kan herh taktak mi a si. Mah te kha ka hei chim lai. Cun federal hi phun hnih phun thum chim khawh a si i genuine federal, sithman-taw federal hi kan hei ti deuh i mu. Kha kha um. Cun semi federal an ti i Kawlram British England cu semi federal mu. Federal ngaingai a si lo central a ṭhawng deuhnak India bantuk khi mu. Anmah nih cu federal an ti ko nan federal ngaingai a si lo. Cu tan bantuk in quasi federal American English cu quasi federal an ti kha kha yo yo ye ye i federal a kalmi zong khi an um. Cun independent dengmang federal hnak i pine lutnak ana tam tuk a ngeimi kha confederation ti bantuk kha a si mu. Confederate hnu ah cu independent kha a si cang mu kha kha a si i American ram ah 1862 Civil War Abraham Lincoln chan lio i a rak ummi zong kha kha Confederate an ti mu. Confederation an ti tikah khan Union he an i do i kei me ting in an thimi kha a si. Cucaah a chim duhmi cu federal a sit a hmaan le confederation kha cu lungwa a taihsain khawhmi a si lo. A si na chimmi kha a hmaan tuk na na lihla a zong a ṭha tuk. AA nih cun a hlan in buchuk thun ngan nai nih khan wah bantuk khi kan duhmi a si a ti. Cun tu naite thla khat hrawng ah khan kan nih cu confederation bak in kan kal lai a ti. Mah kha cu NUG le K3C pawl he kan cohlanmi he cu an i kaih ti lo mu. Te kha ka hmuh ning a si. Asinain khat khi a ceu lam deuh zong hi kan zoh ahcun kei cu ka hmuh ning ahcun ṭawhlan i kala a si caah lennekai a phuai si pakhat nih mah kha cu an saduhthah an chim ve ko tiah ka hmuh ko. Tu cun tu ka hei chim lai i Chinland Council Constitution zong hi ṭha ngai in ka zoh i Confederation lei khi tampi a telnak a um mu. Zei zong a si kha zong kha kei cu ka cohlang ko ka anmah nih yayi constitution maw interim constitution a ti caah a ṭha ko. Sinan si Yakhain zong cu AA zong cu mah tin siseh Wa zong cu mah tin siseh federal democracy ngaingai ralhrang pawl kan an um ti lo hnu ahcun sabuai par ah ṭha ngai in rualremnak cu kan tuah khawh ko lai ti cu ka zum ko. Sa ṭha tuk na vun lehmi tampi ka lawm. I a donghnak pakhat te tak si selaw atu tuan deuh nangmah na rian a simi kuzale pakhat na sinak India lei sasai he da kuzale pakhat na sinak kong he pehtlai in India hi vai ah Taluk khi cu a fiang lawlaw te ko seh. I India hi neutral bantukin atu tiang han a um peng. Min Aung Hlaing zong hi a bawmh ṭung. Cun kanmah atu i CDF le atu Ṭawhlai i a tuahmi zong hi a kan ngiat fawn ṭung ti bantuk khin a um i mi hi kong he pehtlai hin ta India i a dirhmun atu in kum thum chungah hin thlennak a um maw? Zeitel khi aa lehthal deuhnak a um maw? Cun democracy ram ah cun tei deuhnak kan hmuh ahcun kan sinah ṭang men ko lai ti bantuk khi cu khi majority umtu ning in hei tu ahcun hei ruah khawh cu si. Asinatein atu tiang i kum thum chung cawlcanghnak hin zeitluk level hrawng dah thlennak a um timi kha mah te kha vun chim tak awk ṭha hnga maw vai ah a donghnak lei te vun hal ta ka duh ko. Na biahal mi ṭha tuk. Kan ram dothlennak tu tiang i a saunak hi kan van chia. Kan van a chia tuk. Taluk ram le India ram karlak ah kan um. Pak Taluk cu chim ding um ti lo na chim bantuk kha si mu. Anmah interest. Cun India zong cu mah kha si tu tu tiang tu BJP government khi cu kan theih bantukin anmah ram chung ca lawng i ruatmi khi a si caah cun a dang pakhat kan van chiatnak cu tu Thailand khi ralbawi ukchuk i kan kan ti khawh lai mu. Cucu a si caah hlan lio sit leilung hnu i Chuangli pai Wunji Chuk te san lio ahcun Thailand zong khi bawmhnak tampi an ngah. Bu bu chuk miah pawl kha an rak ṭhawng kho tuk mu. Tu cu Thailand zong khi ai ah ding um lo Taluk Taluk cu tua bi. India zong khi democracy ca bawmhnak kan ngahnak cem cu Congress Party Rajiv Gandhi san lio kha mu. Rajiv Gandhi an that i a dangdang an rak ding tikah 1995 hrawng in kha Look East policy an chiah. Hi a shi lam kan kal cang lai. Asia lan ma di kan phauh lai i a shi tong Asia sipuai kan tuah lai. Ti duhmi cu Kawlram chungah Tan Sui le Khin Nyunt nih zeizat thap hmanh sehlaw kan sipuai i awngmin ahcun a za timi kha look east policy a si. Cun kum thong hnih le kum 15 cun look east lawng si ti loin act east policy an ti. Rian kan ṭuan cang lai. A si phet mu. Kha kha India cu zeitu a policy si ca khin a ṭihnung um ngaingai. India khin harnak tampi an ngei. Tu ah khin an an ram i yinan le datsi chuakmi khi an ram i 40%, 50% hman khi a phu hlung lo. An, an, mah ca khin Yakhain kan lun ri ta i tabawa dak ngui yinan te na khi an duh tuk. Cun Thailand tiangin Asia lam ah di phauh ding khi an duh tuk. Cun Kaladan simanking kha dollar tan nga ya dengmang tu nikum ah khin phun ding a si cang. Tu tiang an phun hrih lo. Mah khi ka chim duhmi cu mah pawl awngmin nak ding an ram caah ṭhatnak ding a si ahcun Kawlram ah khan a ho paoh kha anmah bawm khawh tu a si ahcun poi lo. Zeizat khan Min Aung Hlaing nih that hmanh sehlaw mipi inn zeizat khang hmanh sehlaw kan simanking awngminnak a si ahcun a ṭha timi policy khi an ngeih caah khin a poi taktak mi a si. Tu khi cu India ram i company tampi nih ral ralthuam zong tampi Min Aung Hlaing sin an zuar tampi nan thei ko lai mu cu cu a si. Kum thum chungah hin he tin kan zuam ko. Asinain pakhat ummi cu mipi kha bantuk lungthin an nei caah India lawng si loin Taluk zong khi Northern Alliance te hna NUG te hna nih cawlcanghnak ṭha ngai ral teinak kan ngei tikah khin atu khi Taluk ram nih zong khi NUG hi contact an rak tuah cang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in mipi kan ṭangrual i kan tei ahcun India khi cu kanmah sinah a kal ko lai. A biapi bikmi cu kanmah teinak kan ngeih khawhnak ding hi kan zuam ding a hau ti kha si. Khatlam ahcun India zong khi mawh ka chiat lo, Taluk zong khi mawh ka chiat lo, anmah ram caah khin an ṭuan ve mi si caah. Sinain ayah cinat nak cu lung a um lo, kan zuam ko, ka khatlei cun an kan cohlang ko, an kan bawm ko, tampi rian ṭuan rih kan herh rih ko ti kha ka let khawhnak siseh law ka lawm. Ṭha tuk ka di ka di lawm hringhran. I cu ti sia cun keimah ṭhim lai kha ta adang biahal ding um ti lai maw? Kan caan hi a vun kal pah i. Siseh tuzaan hi kan biahal kan biaruah mi hi a tlamtling ngai ko tiah kei ka ruah i cun thaizing hi New York lei atu kan pa Dr. Roninga zong hi Indiana ummi si tikah khan a hnu pah cang i kan donghnak lei ah kan kan hruai pah cang law ṭha ko lai tiah ka ruah. Hmailei zong ah Pathian nih damnak a pek ahcun a kan ṭhutpi ṭhan te lai i Nangmah nih vun kan hruai lo ko cang. Pu Kep tam lai maw? A um lo, ka lawm, ka lawm. Nangmah nih vun kan hruai ko donghnak lei. Eh, selo mati sia cun farfar sing khan a donghnak hla fung khat te ka vun ngai ta lai e. Ah, farfar hla na chiah mi ti lai maw? Aw um ko a donghnak bik. Eh, siseh, siseh. Mah di mah di biatlang biatlang lai lai ti lai ko lo. Sorry, far far far. Aboy, chikhat te update hi pama nan Eh, siseh, siseh. Kun update update far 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 far. Na mai ṭha lo, aw vialte aa kulman dih. Ṭha ko, ṭha ko, a vai ah farfar i a vai kha a vun on cang ca si. A vun ṭha. Aw tu keimah caan ma si la. Si far na. Okay, ka lawm tuk. Donghnak bik a sak a duhmi cu Hniang nih sakmi Zandai tang mitthli timi hla kha si lai. Dawt val ṭha kum caan saupi. Ka lawm tuk. Sen sen. Vene tleicia kan kan upa her her cun thei sala cha ma hla ka phuah chaka fu tak ti lai. Tuzan farfar nih van sak ah hin cun zeilo nakin zeilo tluk bak si hniang hniang le bil sung le sang tei nih an sakmi fandi tluk bak si. Mah vialte plus plus equal khi sala farfar ti bak si lai. A ṭha kho tuk na sakmi. Biafang zong fiang. A aw chuah zong hmaan dih a zei paoh. Kei hla sak ka thiam lo nain mi hlan sakmi zoh cu ka thiam ngai cu Pu Biak bantuk si kei he. Siseh law tuzan caan ah nan kut rak samhmi Beute khuami nin US khuasa vialte Beute hi khum he te sinan thong nga la zong ah nuhmei nu thawhlawm zat bak si nuhmei nu kha a thawhlawm tlawm ngai an te Bawi Jesuh nih a ngeihmi vialte thawh dih amah thawhmi khi tam bik si ti bantuk khan Beute nih thong nga la zong ah ram le miphun caan an rak pekmi kha tlamtling tein kan hmuh. Cun Pu Ze nih hika zawn hin kan pa simi Dr. Rodinga nih a kan ṭhutpi kan i lawm tuk tinak caah uniform cawknak a zakhat Canada dollar an rak thawhmi siseh Ceu Mang India na ummi kan unau pa nih 50 zeilo ah uniform cawknak ah na rak pekmi tlamtling tein kan hmuh dih timi zong kha hika zawn hin thawngthanh kan vun in duh hna. Hika hin Dr. Rodinga zong he Laimi dawtu, miphun dawtu, Pathian nih a nunnak a zuah rihmi hi ram le miphun ca Pathian nih hman bak le tiah ruahnak ka ngei. Zeicahtiah cun ram le miphun ca timi hi fim lawng na za lo, catang san lawng za lo, dawtnak ngeih ve lawng ah ram le miphun ca nih pek khawh si. Anih cu Kawlram ah doctor si lawng si loin cozah lei rian zong in rian nganpi a rak kan tlaihpiakmi zong a si. Cun atu ah US a phanh hnu ah political i master a dihmi cu ram le miphun ca biachim ding ah cun qualify bak mi si. Hi bantuk biachim public speaker kan i ngeihmi te hna zong he Pathian thluachuah si timi zong kha chim chih ka duh e. Cun update kan vun philh lo e a donghnak ah ka update te lai ka vun timi kha ka vun update ṭhan lai e. Bawi Hnin Thang sinin zakhat ram le miphun ca na rak pekmi tlamtling ding in rak hmuh. Cun pawzung hi cu a thawh lengmang mi si zung hnin 170 kawlbawh thiam taktak mi si kum 50 cung kawlbawh mi pawl khan thlik pin lo tuk cang i pakhatnak a ngah amah he 170 tuzan caan ah tlamtling tein na thawhmi kan rak hmuh timi zong kha hika zawn hin chim kan duh tampi kan i lawm. Tu cu Pu Thawng sinah caan kan vun pek lai. Kha tampi kan i lawm. Siseh kan i lawm kan i lawm thawhtu le petu vialte hlasa farfar cung zongah kan i lawm. I cuti sia cun sia vei ah a donghnak lei ah si ko seh law tu kan dohthlennak vialte vei chungah na cawlcanghnak cungah kan i lawm tuk. Cun NUG kuzale pakhat kan miphun zong in aiawhtu lakah pakhat na si na cung zongah kan i lawm tuk ti te kha vun chim tak ka duh. Nangmah pumpak naa zuamnak na cawlcanghnak vialte hi kan miphun ca zong a si ṭhiamṭhiam i tu bantukin kan vei ah bia Hakha CDF zong na kan telpi kan i lawm. I atu lio biadonghnak bantuk biatlang kawmpah bantuk khin hei si seh law atu lio kan dohthlennak ah mipi dohthlennak a si. Kan si khawh chung in hi mipi dohthlennak ah hin kan zapi ten kan miphun kip an cawl. Kan miphun nih a um bal lomi kan Chin tonbia zong a um bal lomi tonbia dusa tein aa ṭil thluahmah lung aa rual lonak tete zong tampi um kho ko i America ram ah zong ah hin meithal upade hi tampi a um ko nain mah le mah i khawnsual zong hi tampi um ṭheo tawn i hi bantukin atu zong ah kanmah le kanmah karlak tete i hmuh thiam lonak ti bantuk AA karlak na i hmuh thiam lonak ti bantuk tete zong cu a vun ummi hi caan zeimawzat ahcun kan pa le nan um ko i a ṭha te ko lai ti zong kan i ruahchan ngai. Cun ni nikhat ah CB lei in si zong ah AA si zong ah kanmah CC lei si zong ah cabawi phanh in hmunkhat te ah bia ruah khawhnak caan ṭha zong a um te ko lai ti zong he kan i ruahchan ngaimi cu si. I hi kong he pehtlai hin atua kum thum kar kan hlan cang tikah kan mipi dohthlennak hi a thi sual lai maw timi hi hopoh nih kan lungre theih cio bikmi kan policy zongah kan tlau policy kan tlau lo dingmi mipi dohthlennak a dok a vai a vun dih ahhin cun a vai ah kan dohthlennak thazaang a dor a zor sual lai ti kan phan ngaimi si atu bantukin kanmah le kanmah i hmuh thiam lonak tete hna zong ahhin kan mipi hna dohthlennak zong hi tha zor sual lai maw ti hi cu kan thin zong a phang pah cio mi si i hi kong he pehtlai in biatlang kawm pah in thapeknak bantuk atu bantuk thil kan tonmi kong he pehtlai hin thapeknak bantukin biatlang kawm pah hin nangmah nih ṭha na ti ni kha vun kan chimpiak chih te law timi te kha a donghnak ah vun hal tak ṭhan ka duhmi cu si tampi ka lawm. Ka lawm tuk. Farhlawn sung farfar na aw a ṭha tuk ngai nuam tuk hlasak na thiam bak. Cun kan fanu Remy zong kha a thiam tuk lan nan nan aw. Cun nan nan thinlung ngaingai in hla nan sak sia ka hmuh i ngai a nuam tuk hringhran. Cun hika host te hna nan thiam tuk. Pu Henry, Pu Kep Hnin, Salai Van Thawng nan biaruah biahalnak te hna nan nan biachim ka ngai i lihla i a zong nan ṭha tuk e host ṭuan ding bak nan si tiah ka hmuh ko zuam chinchin u. Cu hnak i a biapi mi cu miphun dawtnak nan nei. Miphun dawtnak um loin myu chitsik um loin mah bantuk hi tuah khawh a si lo. Miphun dawtnak in an lam an hruai i mah ca cun tuzan ah zong hi nanmah nan kan sawm caah nanmah he hika i ṭhutṭinak ka nei khawh nak hi ka lawm tuk. Si Pu Ze ka lawm tuk. Pu Ze hi kan nau a si. New Delhi ah khan caan saupi kan rak um i tunai Friday zan kha a u Victor Biak Lian zong cu kan khua rak tong rak tlawng i kan i tong lakphak ti te hna kan va ding ṭi mu ai anmah unau hi unau bantuk te i rak dawtmi kan si i tuzan ah zong i lap gip te hna rak tuahmi hi ka lawm tuk ka lawm tuk ram le mipi kanmah miphun ca kan ṭuanṭi lai kan kan continue lai ti kha ka chim duh i zeizong a si ah bia dongnak ah khi zan zong a tlai cang i ka chim duhmi cu Chin miphun hi sal phun kan si lo. Mahte rak ukmi lutlat ti pawmin kha tathawng ya shise nga December ah an tlai. Mirang pawl nih kha tiang in kha the last king of Burma tiang in kha anmah nih an kan uk lo Chin ram hi independent kan si. Ti pawmin an kaih hnu kum hra lawng ah Laitlang hi Chin ram hi Mirang pawl nih an rak ting khawhmi a si. Cun 18 tathawng shiya kuze chau Chin Hill Regulation Act an tuah i Mirang pawl nih Chin ram kha ti tan in Kawl uknak tang Kawlram uknak proper Burma si loin khi Tawngtan dita ukchuk i tangah England nih an kat ukmi a si. 1948 lawng ah Union of Burma Panglongsa chuk ah kan lutmi a si. Khakha kan theih a hau. Tu i kan dothlennak hi kanmah right independent phun kan simi sal phun kan si lo luatlat miphun kan sinak kha Kawl Kawl uknak ta kum 70 kan um a za cang. Mah caan hi hi dothlennak kan tuahmi a si. Kan ṭuanṭi lai. Ṭha ngai in kan kal lai. Cun a biapi mi cu kan mitu ka chim cang. Kan Chin a yi ah na le hmuh um lo ahcun unau zong cu unau chuak khat nu le pa pakhat hmanh khi kan i sik ko, kan i do ko. Kan i kan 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 nih le phei cu mipa pali kan si nu pahnih mu kan unau paruk kan si he te kan i kan i ṭhuat ko kan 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 ngakchiat lio ah mu. Sinain unau kan si, unau kan hua khawh lo mu. Khakha kan thinlung ah um seh. Kanmah chung piatana khan phun dang hrimhrim hi rak lut hlah seh. Phun dang an lut ahcun kan buai khawh, kan buai cang, kan buai thok. Mah hi lungthin fiang tein miphun duhdawtnak in kal hna usih. Kan uh, kan right a simi uh, salphun kan si lonak lullat de Chin amyota kan sinak hi kan claim ṭhanmi a si mu. Chin nation kan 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 build ṭhan lai. Mah kha lungrual tein kal usih ti kha a dongnak ah ka chim duhmi a si. Ni dang ah zong a herhmi nan kan herhmi um ahcun ka zuam lai ka biaruahnak kan nei ṭhan lai mu ka lawm. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Cuti si ahcun kan tuzan ah kan zohtu vialte nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. I a hlei in ka hin kan siapa na biaruah nuam tuk ta policy he aa tlaimi lawng te si. I thil pakhat kan chim tikah policy suhdongh he zeidah va si timi zeidah va lawh ti bantuk tete na vun kan ruah i a vun tliang khun ngai rua ti ka ruah. i na cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Atu bantukin kan pa le hi zeimaw caan kan lung a vun caw lio caan, kan mipi hna lungthin a thabat lio caan ah kan herh khun hna i cu lio caan zongah an kan herh tiah thei in atu zan ah ka hin Hakha CDF ah na kan telpi i na cungah kan i lawm i kan team vialte tu zan a rak ṭhumi ka han kanmah rungtlang team vialte nan cung zongah lawmhnak chim cawk lo kan nei ti te vun chim tak ka duh i i tu zan ah ka han ngaihchia chawva tampi rak pemi rungtlang au thawng rak kan zoh zungzal tu nan cung zongah kan i lawm tuk i Hakha i kan khualipi a ummi rungtlang vai biuha khi kan lak khawh hlan lo paoh hi rungtlang hi kan ṭhu peng lai i i cu ahcun nan kutsap zong rak philh hrimhrim hlah ti te zong kha hika hmun ah vun chim nolh ṭhan ka duhmi si. I tu zan ah thlacam cah kan i duhmi hna ka hin kan pa nih donghnak sia kan siapa nih donghnak thla kan campiak lai i tu zan ah thlacam cah kan i duhmi hna kan ram nih teinak tlamtling kan hmuh khawhnak ding thla zong cam hau, tangka zong thawh hau, kan mipi hna vialte zong cau thla cam hau. Tu lio i kan ram i kanmah le kanmah kan u le kan nau karlak tete zong a rauh hlan ah remdaihnak kan hmuh khawhnak thla zong cam hau. AA he kan ram chung ummi zong ṭha ten ton ruahnak kan ngei i hitin kan ram chung zong ah hnahnawhnak zeihmanh um lonak ding tiang zong kha thla kan cam hau i thlacam zong tu zan ah ka hin a kan zohtu vialte zong cah kan i duhmi hna si. Tu cu kan donghnak ah ka hin kan siapa nih thla kan campiak lai tu ci tu zan kan zum kan donghter hna lai. Kanmah holh in thla ka cam lai mu, kanmah Mizo holh in mu. Aw Lalpa kan Pathian, zanin ah CDF Hakha huaihawtna in Rungtlang au thawng hmangin kan ram le kan hnam zalenna turin tlang kan au a. Entu zong zong thlirtu zong zong te nena hun khat kan hman tlan thei vang hnen lo thu kan hril a che. Kan ram zalen lo kan Chinmi rahbehna hnuai a om zalenna kan hmuh theih nan ah heng kan thil ti te kan rawngbawlna te nangin mal min sawm la, kan thil ti engkim ah nangin min kaihruai min ompui ang che. Tin hei Rungtlang au thawng hi nangin mal sawm la, an hma kalna tur ah ram tan ah mi an hnathawhnak nangin malsawm zel ang che. Tin zan ah thlirtu zong zong te pawhin kan ram kan zalen hma lo hna thok tlang a lungrual taka thok tlang a kan inkar buaina harsatna te that taka kan in chin fel theih nan i hmangaihna min thuam thar turin chung zong zong chu kan Lalpa Isua Krista hming kan dil e. Amen. Amen. Kan i lawm tuk. Na phit ma?